Zingpha, i dam kim hia guai? November kha ni 8, zingsang khuavak thakte Topa'n hong musak in ah, tu zingsang in ah hun manpha hong musak kik ahih manin ah, damna hong pia i Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tu zingsang in ah Late Lai Siangtho sungah, zanin lumin ka ihmu a Topa'n hong kem ahih manin ka tho kik hi a cih mah bangin, zan nitak ihmut kal in ah Topa'n hong cing hong kemin tu zingsang khuavak phate hong musak ahih manin ah, tu zingsang in ah i Topa hoihnate simkhawm kik ding hi hang. Mimal nuntakna sungah i Topa hoihna ahi zongin, i innkuan sungah ahi zongin ah, i pawlpi sungah ahi zongin ah, i minam sungah ahi zongin ah, i kim i pam ah a diakin ah i omna gam ciatciat, a diakin ei Malaysia a omte a dingin ah i Topa hoihnate, Malaysia leitang tuak honsiate kawmkal lak i Topa hoihnate khatvei simkhawm ding hang a, tu zingsang in ah khatvei i thungetnate, i vekpi in ah i omna mun ciat panin ah, a nasepna mun pan ahi zongin ah, inn ah i omna mun pan ahi zongin i lungsim sungah i Topa khatvei, i Topa lamah nga in ah, pawlkhatte mitsit zong lem lo mai ding ahi zongin hak kawmsa mah in ah, i Topa lam nga in ah, i Topa hun pia in ah, tu zingsang khatvei lungdam kohna nei leng a lunggulh hi hang. I Topa hoih lua mahmah ahih manin ah, hunsia tampite kawmkal lakah, COVID-19 te lakah a diakin pawlpi mite i nuntakna Topa'n hong kembit in ah, kuama nuntakna hong laksak lo, zato hong tungsak lo in ah, sihna hanmual hong liamsak lo ahih manin ah lungdam koh ding tampi tak nei hi hang. Tua khit tak ciang pawlpi sungah nau suak thak ahi zongin ah, Senboihte a kipanin ah, tua khit tak ciangin ah Pa Sangte, Nu Niangte ahi zongin ah, nau thakte zong Topa'n hong pia in ah, hihte khempeuh i pawlpi sungah Topa hoihna hi. Thongkiate thungetsaknate zong Topa'n hong dawng in ah, tangkap zah muang zong nung in ah, Kawlgam kipuak thei cih zah mah lungdam mahmah hi hang. Hihte khempeuh nang le kei in ah biakinn ah thungen khawm thei kei mah ta lehang, i omna munmun thungetna khual suaksak in ah, nang pen Pasian Kha Siangtho tenna biakinn ci mawk ahih manin ah, tua biakinn pen i omna munah, inn ah om ta lehang, lampai kawm ta lehang, bus tuang ta lehang, na sem ta lehang, i omna mun pan Topa i sapnate hangin ah i Topa'n hong dawng ahih manin ah, tu zingsang khatvei i omna mun ciat panin ah Topa tawh lungdamna ko in ah, Topa lungdam ung ci in ah, Topa hoihnate simkhawm dingin ah a masa in ah hong ngen nuam ing. I thungetnate a ban a ban a pai ding ahih manin ah, na omna mun panin ah kielkha i om zenzen a le na kiging khol in. Topa tawh lungdam kohna nei khawm ni. Halleluiah, Topa Pasian, tu zingsang in ah lungdam ung. November kha ni 8 nite Topa nangman nong musak a, Pa Pasian aw, zan ka ihmut sungin ah Topa cidam ludam takin hong cing hong kem in, zingsang na mawl thak ni tangphate sungah nangmah biakpiak nang lui kik thei dingin, nangmah tungah lungdam ko thei dingin Topa hong khanglosak kik in Topa, nangmah bawlsa ni tangphate sungah nangmah thawh kik ni, nipi ni siangthote Topa hong zangsak, hong musak Topa, ka muh ngei nai lo khuavak hong musak Topa, na tungah lungdamna kong ko hi. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa nangmah kong pia uh hi. Tu zingsangin Topa, innkuan a ding, mimal a ding, a diakin a pawlpi a dingin ah, o Pa Pasian, na hoihnate ah na tungah lungdam ung. COVID-19 te lakah Topa Pasian, hunsia kawmkalte lakah Pa Pasian, nangmah nong kepbitnate nong ngahsak a, o Topa, mimal khat kim nuntakna hong humbit in ah, thong sung hong tungsak lo, o zato hong tungsak lo Topa Pasian, o a diakin a COVID-19 te lakah Topa sihna hanmual hong liamsak lo, hong cing hong kem Topa, na tungah lungdamna kong ko hi. Pa Pasian, nangmah na hoih a, nangmah na lian hi, phat ding na kilawm hi. Nisim ka nek ding uh, ka dawn ding uh, silh ding, ten ding Topa nong sik a, o pawlpi mimal khat kim a neu pen pan lian pen dong, ka inn luahna, ka inn sapnate uh Topa, inn sap ding, mei sap, tui sap ding, nek ding, tak ding, silh ding, ten ding Topa, o Jehovah Jireh hong kisik den Topa, na hoihna hong musak den Topa, nangmah na hoih hi ci-in tuni-in na min siangtho kong pahtawi uh hi. Hih biakinnpi mahmah zong Topa Pasian, nangmah kong pahtawi theih nadingun, nangmah ading na semin ministry ka neih khop theih nadingun Topa, mei sapte, tui sapte, o Pa Pasian, kitangsap inn sapte Topa, o nangmah na hun un nong sik a Topa, na tate kikona hong za in, o na tate thungetna hong dawng Topa, na hehpihna kong phat uh hi. Halleluiah. Pawlpi sungah Topa na hoihna ministry khempeuhte ah, a diakin Topa mission kizoppih sia siamahte ah zong lungdam ung Topa. O Pa Pasian, mission kizop zawh nadingin, a kizop theih nadingin pawlpi mimal khat kimte sungah Topa piaknopna lungsim nong awsam man lungdam ung. A hun in hong sikin ah Topa, aw Pa Pasian, nangman mission budget-te zong nong zelzel nong kisik zel man Topa nang tawh lungdamna kong ko hi. HLC sang zong thupha nong pia hi. Pa Pasian, lungdam mahmah ung Topa. Sia siamahte thupha nong piaksak a, sang a kikah thei lo hi mah taleh, aw online pan class-te nei naupangte tawh nuamsa in ah Topa, mimal khat kimte hangin Topa na tungah lungdamna kong ko hi. HLC sang hong panpih Topa, aw Catherine-te, aw Topa Pasian, aw Pastor Jeremy-te, aw Pastor Gilbert-te, Blessed Ministry-te a kipanin ah, SIBKL pawlpite hi taleh Topa, aw Laitin le a innkuanpihte a kipanin, Mary Shin-te innkuan ahi zongin, Huai Cing-te ahi zongin Topa Pasian, Pastor Murasan-te hi taleh Topa, aw June le a lawmte hangin Topa na tawh lungdamna kong ko hi. Kote hong huh ding, hong panpih ding, a diakin naupangte nek ding tak ding, Pa Pasian, singgah lim nono, aw aksate a kipanin ah Topa, kote lamet zawh loh zah dongdong ding ni in ah, a pia nuam mite nong puak a Topa, ka inn phual zang uah Topa tuate hong kipuak in, hihte khempeuh Topa nangma min kong pahtawina hang uh, nangma neihsa, nang ate ka hihna hang uh ahih man Topa na tawh lungdamna kong ko hi. Topa Pasian, na pawlpi nong phungvuh a, nong angvan a nangman nong lam hi. Ka na tungah ka lung uh a dam mahmah hi. Cing lo tak lopi mah taleng Topa Pasian, na maipha kong zonnate Topa cing lo tak lo hi mah taleh, Pa Pasian aw, lockdown saupi sung Topa, March kha 15 pan a kipan, aw tuni November ni 8 dong Topa, hong ta masak lo, hong nusia lo Topa, na hehpihna, nong cin nong kepna, na hehpihna kong phat uh hi. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa nang ah tawntung ta hen. Pawlpi sungah zong Topa Pasian nangma hoihnate nong musak a, a diakin a nauthakte nong musak hi. Pa Pasian, Sian Boihte tungtawn ahi zongin ah Topa, Sian Boih le Pa Tung tungtawn in ahi zongin ah, aw Pa Sang le Nu Niangte tungtawn nong piak tanote hang lungdam mahmah ung. Hihte khempeuh Topa nangma hehpihna hang a ka ngah uh tanote ahih manin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Aw ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh tang ta in. Pa Pasian, thu ka ngen in, aw naupaite a dingin thu kingetsak in Topa, aw khut kim khe kim in, cidam ludam takin hong musak inla, siavuan hoih pen, zato hoih pen tawh hong kituaksak in ci-in ah, Pa Pasian, ka thungetnate uh Topa hong taksuaksak, mit a muh theih, khut a lawn theih hong pia Topa na tungah lungdam ung. Halleluiah. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa nangmah kong pia uh hi. Nang na hoih hi Topa, a neu pente ding na hoih hi Topa, aw a cingtak lo pente ding na hoih hi. Upna neu pente ding Topa nangmah na hoih hi. Tuni zingsangin nangmah itna, zani tuni a kikhel lo Topa na hehpihna thak tawh Topa kote hong dawntuah na hih manin na tungah lungdam ung. Ute naute, tu laitakin a pawlpi mite a dingin khatvei omna mun ciat pan thu ngetsak ni. Nasem in a om, nasem silbawl a omna munmun uah Topa ompihna ngah in ah, aw thongkia suakta nai lote, aw tangkap, Cin Ngaih Khual ahi zongin, Pa Huai Kim, Mang Tawi Nuamte, Cing Sian Pakte, Dal Sian Mungte a kipan Thang Lian Singte te le i Zomipi i sanggam tampi takte thongsuah tampi tak om lai uh hi. Tuate na tuni zingsang in Topa lawnna ngah in ah, Kha Siangtho ompihna thupha na ngah in ah, manlang takin Kawlgam a kipuak kik theih nadingin Malaysia kumpite tungtawn ahi zongin, Kawlgam kumpite tungtawnin, immigration-te tungtawn ahi zongin ah, Malaysia leitang tung panin ah inn lam a zuat kik theih nadingin thu ngetsak ni. Tuni in ah khatvei pawlpi sungah kitangsam i sakte, aw cidam lo zawngkhalte a ding ahi zongin ah, aw i pawlpi sungah ahi zongin ah Topa, i minam sungah i Topa nasepna khutmate i muh nadingin, a diakin Malaysia leitang tung mahmah a mite in ama khutma i muh nadingin ah khatvei i Topa tungah kiko khawm lai ni. Halleluiah, Topa Pasian, na tungah kong kiko ung. Malaysia leitang tungah Topa, migam mi lei-ah Pa Pasian aw, belh ding suan ding om loin, aw, om hi mah taleng Topa Pasian, Zomite biakinn tampi tak nong pia a, ka lungkham uh tak ciang, ka dah uh tak ciang, ka nuam uh tak ciang nangmah kong zot nading uh, nangmah kong biak nading uh biakpiakna mun phualpi 40 val bang nong pia hi. Ka tungah ka lung uh a dam mahmah hi Topa. Aw, hih biakinn 40 valte tung pa sungah a suaktasa Topa ka mite hang lungdam ung Topa. Aw, tu laitak kikhop theih lo hi mah taleh, nangmah biakpiakna hong luikhawm thei lo hi mah taleh ung, Pa Pasian aw, na mite na ka omna mun pan thu kong ngen uh hi. Aw, Malaysia Zomite Topa nangman thupha hong pia ta in, thong sungate thupha hong piaksak ta in, zato tu laitakin dam lo a om leh Topa, a liammang damna ka ngah nopna Jesu na min tawh, zato mun tuamtuam a lumte, Ampang zato a lumte, aw, HUK a lumte a kipanin ah, aw, Seldang zato a, Kajang zato a, aw, Kalang zato a omte, HKL zato a omte ahi zongin ah Topa, aw, zato IPL a zato a om, zato a omte ahi zongin Topa, zato a mun tuamtuam ah Topa ka mi ka pasate om kha ding hi. Tuni amaute nangmah lawnna na ngahsak ta in, nangmah hopihna tu zingsangin na zasak ta in, Topa Pasian, hih lai mun panin ah ka mite ading kong kiko uh hi. Dam lote tungah Topa nangmah hehpihna thupha na tungsak ta in. Bek tham loin tu laitakin thong sungah om lai hi. Aw Pa, Tang Cin Ngaih Khual ahi zongin, Pa Huai Kimte, Mang Tawi Nuamte, Cing Sian Pakte, Dal Sian Mungte, Thang Lian Singte hi taleh, aw, Tha Khaite, Sua Khaite hi taleh Topa, ka khuapih tuipihte uh, ka sanggam u le naute uh Topa, a, ka Kawlgam mipih tampi takte uh thong sungah om lai inah Pa Pasian ciah thei nai lo uh hi. Topa Pasian, camp sungah tampi tak om lai uh hi. Aw, lockup ah tampi tak om lai uh hi. Amaute ading na hehpihna kong ngen uh hi. Topa Pasian, thong sungah kuamah nuntakna hong laksak kei ta in. Damlohna zawngkhalna hangin kuamah nuntakna bei lo ding hong kepbitsak ta in. Pa Pasian, tha hong hawhsak inla, cidam ludam takin Kawlgam hong zuatsak theih nadingun, aw, a vai-a om ding Malaysia kumpite, Kawlgam kumpite, tanyongte, immigration-te Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian, Malaysia leitang tungah lamet pei in Topa mi tampi tak, aw, tu laitak nek ding tak ding nei lo in ahi zongin ah, innsap meisap tuisap ding nei lo in, Topa aw, lamet pen nupa kal ah, innkuan ah Topa tate hangin lamet bei, pasal hangin zi hangin lamet bei tampi tak om kha ding hi ung. Tuni-in na maipha hong zong Topa, nangmah ka damna uh na hih na manin, Pa Pasian, Malaysia leitang tungah thu um mite tua khatvei nangmah tu zingsangin nangmah kong sam uh hi. Aw, ZK innkuan sungah Topa, nangmah na hawh na lut tak ciangin ah a mu mite in kilawmsa lo in ah, aw, Jesu mimawhpa inn sungah lut ta ei, mawh neite tawh kikhawl ta ei cih mah bang Topa, kote a cing lo penpen, aw, Zomite lakah zong Topa, Malaysia leitang tungah omte Topa a cing lo pente hi ung. Tuni-in na tate tua nangmah hong zin ta in. Malaysia sungah om Zomite tua Topa nangmah hong hawh kik ta in. Aw, lamet bei mite nangman lametna thak hong guan inla, Pa Pasian, nangmah kiang pan a pai lungnop suahtakna khamuanna tu zingsangin a thakin hong pia ta in. Pa Pasian, lamet beina hangah kigui awk in ah, lamet beina hangin ah kuamah amau le amau kithat lo dingin tuni-in Jesu min tawh mimal khat kim thupha ka kipia uh hi. Topa, khan ni-in nasepna khempeuh Jesu min tawh ka khaktan uh hi. Nangmah kiang pan a pai Topa, lametna kip, upna kip, lawpna thak Topa na mite tungah hong ngutsak ta in. Pa Pasian, ka mailam ding uh Topa ka tel kei uh hi. Zingciang bang piang ding cih ka thei kei uh hi. Aw, ka makaite uh Topa, ZRC, ZAM te a kipan, aw Topa, ACR te, CRC te a kipan in ah Topa, aw, kote tawh mangpang khawm ahi Topa, UNHCR te, Jesu na min tawh thupha ka pia uh hi. Topa, amaute in Topa, aw, mite a dingin, gambelte a dingin Topa vaihawmnate uh ah, Pa Pasian, na maipha na ngahsak inla, Pa Pasian, na lianpi a sem zo ding thupha hong piaksak ta in. Kote hong lainat in, kote hong huh tawntung Topa, Suu Kyi sikhante ahi zongin ah, ex sikhante ahi zongin ah Topa Pasian, aw, QFFD te ahi zongin ah, Pa Pasian, ka veng ciatciat uh ah, kesihatan Topa, clinic dia ka painate uh ah, aw, kote a dingin Topa Pasian, hong huh hong panpih doctor siavuante Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Pa Pasian, kote a dingin Topa, gamdang mi ci loin, gambel i lel ci loin Topa, itna tawh Topa hong sem, kote hong kem hong khoi khempeuhte Jesu nangma min tawh thupha ka pia uh hi. A sep a bawlnate uh mi tampi a huh zo semsem ding nangman thupha hong piaksak ta in. Halleluiah. Topa, Malaysia leitang Jesu min tawh thupha ngah ta hen. Sanggam u le naute, Malaysia leitang khatvei thupha pia khawm ding hi hang. Aw, a gam mite thupha pia khawm ding hi hang. Aw, Malaysia leitang aw, Jesu min tawh thupha ngah ta in. Malaysia singkung lopate aw, Jesu min tawh thupha ngah ta un. Aw, Malaysia kumpite, galkapte, palikte, relate, Jesu min tawh thupha ngah ta un. Immigration-te, Jesu min tawh thupha ngah ta un. Topa Pasian, Malaysia leitangah, aw Topa, nong koihna mun ahi leitang Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Pa Pasian, nangma biakpiak theihna mun, aw, khangno tampi tak, mi tampi tak nuntakna ka kikhelna uh, a nungta Pasian, nangma khelmung kong tunna uh, Malaysia leitang hangin Topa na tawh lungdamna kong ko uh hi. An lim tui lim nong vakna, nikten puan silh hoih Topa nong silhsakna, Pa Pasian aw, ka mit uh a keuhna, aw, gam le lei veina ka ngahna mun uh, aw, nangma kha thu, taksa thu mahmah Topa, mit kihonna ka ngahna uh, Malaysia leitang hangin na tawh lungdamna kong ko uh hi. Gam thumna Australia ka tun theihna uh, America ka tun theihna uh, Europe te ka tun theihna uh, Topa Pasian, aw Topa, an nek tui dawn zia ding ka telna mun uh, Pa Pasian, a diakin a puansilh nikten zia ding ka theihna mun uh, no Topa na tawh lungdam ung. Nangma nasemten Topa ka ki-apna mun uh, ka lungsimte uh khensan Topa, nang a dingin nuntak nopna, aw Topa, ka sungtawm Kha Siangtho a lamdang na nong sepna ka ngahna mun uh, Malaysia leitang hangin Topa na tawh lungdamna kong ko uh hi. A kumpite Topa ka samsia thei kei ding uh hi. A gam mite ka samsia thei kei ding uh hi Topa. Kote a ding a hoih hih kumpi Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Ka veng ka pamte a innte hong luahsak in ah Topa, a innte hong ngaksak, ka boss-te uh, ka landlord-te uh Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Ka veng ka pamte un Jesu min tawh thupha ngah ta hen. Pa Pasian, Malaysia gam sungah minam tuamtuamte, a diakin ah Topa, orang asalite, aw, India-te, Malayu-te, Sen mite Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Biakinnte nuamtak hong zangsak a dia Sen Khristiante thupha ngah ta hen. Nam tuamtuamte a ding thupha suak semsem ta uh hen. Pa Pasian, Malaysia gam leitang sungah na koih, aw Topa, minam tuamtuamte, a sitawng Asia panin ah Topa, Philippines, Vietnam-te a kipan, aw, Thailand-te, aw Topa Pasian, India, Kawlgam, Nepal, Nepal te a kipan inah Topa aw, Pakistan te, Bangladesh te a kipan inah, Pa Pasian, Africa gam pan inah, oh, gam tuamtuam, Zambia te a kipan, Somalia te leh Nigeria gam te a pan, oh, mun tuamtuam pan hih lai munah kikaikhawm ung. Topa Pasian, hih lai munah tungkha minam khempeuhte nangmah tawh kimuhna phualpi suak ta hen. Pa Pasian, hih gam leitang Topa thupha na piaksa, oh, Topa patau meikang huihsia guahsiate lakah, tabawa pidante lakah tuni tancian na kep hih gam leitang nangman hong keptohsak lai inla, hih gam mite mahmah, kumpite mahmah in Topa nungta Pasian, nangmah hong tel nadingun, oh, nangmah mi siangthote in Topa aw, ka khitui ka naptui tawh Topa nangmah maipha kong zonna mun uh hih Malaysia leitangah Topa ka khituite guaksuaksak kei ta in. Aw, mi tampi tak ka nuntaknate aw, bei in Topa ka kivuina mun uh hi. Hih leitang thupha ngah henla Khristian gam, aw, nangmah thu-um gam a suah nadingin Topa na kiang kong ngen uh hi. Malaysia gam kumpite, Malaysia leitang, Malaysia gam sungah om minam khempeuh Jesu min tawh thupha ngah ta hen cin Topa na min tawh thupha pian thu hong ngetsak ung. Halleluiah, Topa Pasian lungdam ung. Sanggam u le naute, tuni November ni 8 ni hin Kawlgam buppi ah kiteel ni hi. I gam leitang khatvei i mitkhate vaksak kikin, i khuapite ah, i minamte ah, i khuaituite ah ahi zongin ah, i kumpite thupha pia ding hi hang. Israel mite Topan a hotkhiat ding simin a tangthu ah kumpite tawh kisai khamtang hi. Kumpite min kilo lo peuhmah hi thei lo hi. Kawlgamte, Zomite i tangthu a kisut tak ciangin ah kumpite min kilo lo phamawh ding ahih manin kumpite Topa koih, Topa seh loh buan kuaman kumpi sem thei lo hi. Kiteelnate ah buaina om het lo in ah, gualzo takin Kawlgam buppi ah tuni gualzo takin kiteelnate om theih nadingin ah thu-um mite in thunget ding tavuan nei hi hang. Ka mite amau mahmah kiniamkhiatin ka mai hong zong uh leh, a mawhnate pan kisikin keima maipha hong zong uh leh, amaute mawhna ka maisak ding a, a khelhnate uh pan a mawhnate uh ka maisak ding a, a leitang uh ka damsak kik ding hi a ci i Topa maipha i gam a dingin zong khawm dingin ah Jesu min tawh kong zawn hi. I vekpi in i gam leitang a dingin khatvei i Topa tungah kiko khawm ding hi hang. Topa Pasian, ka gam ka leitang uh Topa hong damsak ta in. Ka mite hong damsak ta in. November ni 8 Topa Pasian, gambup mipite in ngak in ah Topa, ka Kawlgam sung uah ka nasep theih uh, aw, kote in gam le lei a ding ka sep theih sun uh ahi. Mekhiat theih ni Topa tuni in Kawlgam buppi ah Topa khua hun hoih hong pia ta in. Tuni in Kawlgam buppi ah Topa Pasian, a khuakhua, a mualmual ah, a pyine a taite ah Topa Pasian, khua hun siate om lo in Topa, mimal khat kimte in ah mekhia thei ding khempeuhte in Topa Kawlgam kilamkik nadingin mekhiatna munah Topa nopkhak buaina om lo in ah, Satan nasepna, aw, party khat le khat kigal neihnate a kipan, khua khat le khua khat kigal neihna kilangmuhnate tuni om lo in Topa, a hoih pen ding a lamet ciatciat uh Topa a khia ding mimal khat kimte Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Tuni mekhia ding khut khempeuhte in Jesu min tawh thupha ngah ta hen. Pa Pasian, me a sai ding khempeuhte zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. A veng ding galkapte, palikte thupha hong piaksak ta in. Topa tuni in Topa Kawlgam kikhelna, aw, ka gam uh damna thak ka ngahna hong suaksak ta in. Nangma mi siangthote in Topa kote in a hoih pen bangmah ka thei kei uh hi. Aw, ka lungsim tawng sungah, ka khuak sungah Topa ka tel uh om a, ahi zong a hoih pen taktak ka gam uh a ding Topa nangman na thei hi. Geelna hoih a nei Topa nangmah bek na hi hi. Kumpi thuneite lungsim a khel thei, aw, Topa kumpi khat a sangsak thei, a niamkhiatsuk thei nangmah na hihna tuni Jesu min tawh ka pulak uh hi. Ka gam leitang uh a dingin Topa, nangma koihte, nangma sathau nilhte mah hong khangsak inla, hong kahsak inla, Pa Pasian aw, ka gam uh hong dam nadingin, ka mite uh a dam nadingin Topa, ka singkung lopate uh a dam nadingin, ka sangte uh, ka zatote uh a dam nadingin, ka lampite uh a dam nadingin Topa, aw, nangma sathau nilh kumpite hong khangsak ta in. Zogam hong damsak ta in. Aw, Topa, Zomite hong damsak ta in. Ka gam uh Topa makai hoih Topa hong pia in. Nangmah itna, lainatna, aw, a gam mite a ding itna tawh na sem ding Topa makaite hong khangsak ta in. Pa Pasian, itna khaici a tuhte, itna tawh Topa gam le lei a ding na a sem, a sum a bai khempeuhte itna gah mah losak ta in. Ka gam uh a dingin Topa, itna siangtho, itna mantak tawh Topa, neihsa sum le paite zangkhia in. Aw, hih kiteel hun sungah Topa, thangui thatang bei in ah Topa, na a semte, itna man tawh Topa kalsuante, nangmah itna gah mah innkuan sung a bangkua sung na losak inla, aw, ka minam sung mahmah zong Topa, ka gam sung uah Topa hong losak ta in. Gamdang mite mah bangin Topa Pasian ka Kawlgam uh, aw, hun khat tak ciang Topa, aw, Topa gamdangte mah bangin, aw, kizopna lampite, Pa Pasian technology ah, sangte ah, zatote ah Topa, aw, Aw khua khat le khua khat kizopnate ah gamdangte mah bangin Topa Pasian buannawi pan hong suaktasak ta in, kolhak pan hong suaktasak ta in, bawmpi puakna pan hong suaktasak ta in. Topa Pasian ka nek ka dawn uh hong laih ta in, ka silh ka ten hong laih ta in, ka khuamuh zia hong laih ta in, ka lungsim puak zia hong laih ta in. Aw Kawlgam sungah Topa kum 60 val bang Topa ko le ko kithat in kidon ka omnate uh hong beisak ta in ci-in Jesu min tawh kong ngen uh hi. Topa Pasian ka gam uh zawng mahmah in, aw nuntak haksasak mahmah in, aw tua hangin Topa mun tuamtuam kithehthang in Kawlgam mite ka tuntunna mun uh ah mi etpi in ka om kei uh hi. Topa ka gam uh hong damsak in ci-in tuni zingsang kong ngen uh hi. Ka mite hong damsak in ci-in tuni kong ngen uh hi. Hih November ni 8 Topa Kawlgam tangthu sungah aw gam kikhelna lamdang a suah ni, aw Topa ciapteh tak tangthu a kiat ni hong suaksak ta in ci-in hih ni mahmah zong Jesu na min tawh thupha ka pia uh hi. Pa Pasian Kawlgam dung le vangah, nisuahna nitumna sak le khangah, aw state sagihte ah, tai sagihte ah Pa Pasian, aw Topa Pasian nangmah aw vaihawmna, aw hih kiteelnate ah Topa Pasian nangmah kihelna, Pa Pasian Khaninte le a zinggamte i nasepnate kidawk het lo dingin Topa nangmah nasepna, nangmah kumpi gam nangman hong phut ta in. Lungdam ung Topa Pasian, hih kiteelna hangin Topa teci pangin mun tuamtuamah om gam pua gam sungah omte, aw ka lungdamna uh Topa a kilatkhiatna ni hong suaksak ta in. Hih kiteel khit tak ciangin ah Topa Pasian kam le muk tawh Topa kihokhial khate, aw Topa Pasian aw deih loh nadingin ah a kilangpang khate in Topa ka gam uh a dam nadingin, aw ka mite uh a dam nadingin Topa Pasian lungsim kipum khat in ah, aw Topa aw kiteel ciang hong kah dingte panpih siam a, Pa Pasian aw mainawt a Topa, aw nangmah um kawmin nangmah mainawt a, Pa Pasian nang ka gam uh lei a dingin Topa mah pang thei kim dingin thupha hong piaksak ta in. A diakin piangthak mite Topa, thu um mite, ka gam uh a dingin tavuan lianpi ka neihna uh Topa, ka omna mun uh pan Topa ka gam uh Topa en kawmin veina, itna, lainatna mimalte hong guan ta in. Ka gam uh a dingin Topa Pasian ka omna mun uh ciat uh panin ah nangmah kiang hong kiko thei dingin piangthak khempeuh sungah Topa minam itna, minam lainatna, aw veina hong ngotsak ta in. Topa Pasian nangma thu le minam thu Topa teltakin hong khentelsak thei ta in. Tua hi leh Topa Pasian ka gam uh damin, ka minam uh damin Topa, aw nangma nasepna zong tangzai takin ka sem thei ding. Corruption a kicite Topa ka gam uh pan beisak ta in. Guktakna, laktaknate Topa Khristian thu um mite tung pan khuavak kipuak henla, aw mite in muh in Topa a nungta Pasian hong tel ta uh hen. Kawlgam leitang, Kawlgam buppi Topa Khristian gam a suah nadingin zong thu um mite Topa vaihawm dingin, aw Sadrak, Mesak, Abednego te, Daniel le a lawmte thum Babylon ah Topa mun na piak mah bangin, aw Persian gamah Topa, aw Esther kumpite, aw Pa Pasian Nehemiah te, Zerubbabel te, aw Pa Pasian nangma maipha na ngahsak a mun hoih pipite na piak mah bangin ka gam uh a vaihawmte lakah zong Topa nangmah hong itin, nangmah hong zahtakin, nangmah hong kihta Topa thu um mite lakah zong nangmah laptohna hangah ka gam uh a dingin Topa, aw miliante nangman hong khangsak ta in. Ka gam uh a dingin Jesu min suang thu ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Lungdam hi. Tulaitak coronavirus hangin ah sanggam u le naute leitung bup in ah kithuak mahmah in mi tampi takte a lungsim uh kitamzan hi. Zani mahmah in ah India gama i sanggam Mizote a tapa galkap hi in ah a nu dam lo mawk ahih manin vaigam pan a nu melmu nuam in ah ciahto tantan in ah, ahi zong Mizo gam a tun tak ciang quarantine a lut loh phamawh ahih manin quarantine a lut sungin ah a nu in nusia mawk hi. I coronavirus natna hangin ah dam lo zawngkhalte nangawn kikhoi thei lo. A sih uh tak ciangin ah zong kuamah tawh kimu lo a sisuak hi in ah, a dam laite a ding zong haksa in, a nate a ding zong haksa mahmah ahih manin, tuni in ah i vekpi in i omna mun panin ah a diakin ah coronavirus natna a nei, zato ah lamet bei a om mite a dingin ah hehpihna Topa kiang etsak ding hi hang. Topa in damsak thei hi. Topa a lungsim uh damsak thei hi. A natna uh damsak thei hi. Bek tham lo in ah khoi nuam mahmah ta leh khoi thei lo, mu thei lo. A diakin ah natna ngah innkuanpihte, u le naute, a tu a tate uh dingin ah thu ngetsak ni. Hih lai man mun pan i Topa hehpihna i vekpi in ngetsak ding Jesu min tawh hong cial nuam ing. Topa Pasian, leitungah tulaitak natna coronavirus hong lan zawh, Topa Pasian, mihingte control zawh hi lo, kumpi thuneite control zawh hi lo, scientist-te control zawh hi lo, leitung pilna siamna ten khat zong control thei lo. Topa, ko zong a pianna a hang thei lo. Aw Topa, hih mah ta na mite in ah Topa tunin khuahun khempeuhte tungah thuneipa nangmah hong nei lai ka hih man tunin na maipha hong zang ung. A diakin ah tu laitakin ah leitung gam buppi ah zato in ah Topa hih coronavirus natna ngah in ah lamet bei mahmah in zato ah ICU te ah Topa nak zo lo, nak leklek in a omdam lo zawngkhalte a dingin na hehpihna kong ngetsak uh hi. Topa tu zingsang nangma thawhkik ni zingsangin Pa Pasian numei nihte tawh na kilang a, Pa Pasian Galilee gamah pan mi tuamtuamte tawh kilak in ah innkhan sungah kikhahbilh, a cimawh, a lungkham, a lamet bei na nungzuite kiangah nopna ngah tancin Topa na thawhkik ni zingsangin mite tawh na kilah mah bangin zato a om Topa coronavirus natna nei mite tungah nopna ngah ta un cin Topa nangma lawnna, nangma ompihna Topa a gamgamah a munmunah Topa zato sungah omte, ICU sungah omte, lamet bei mite tungah Jesu nangmah na kipulak ta in, Jesu nangmah na veh ta in, nangmah hong thei nai lote in aw a nungta Pasian Jesu nangmah kong um hi cin a natna pimauh tawh a lupna tung uah Topa nangmah a nungta Pasian hong uankhan theih nadingun nangmah na kipulak ta in. Topa Pasian thumsa mite tungah zong Topa damna hong piaksak ta in. Aw coronavirus natna sangin ah nangma na nong thuaksakna lianzaw hi. A nangma liamma dan lianzaw ahih man Topa na liamma hangin damna a lunggulh Topa nangmah maipha hong zong na ta, aw nangmah hong ngak na tate tungah na damsakna khut Topa amaute lupmun tungah Topa hong ngaksak inla, hong zasak inla, hong lawndamsak ta in. Kawlpi ah zato a omte, Tedim ah zato a omte, aw Aizawl zato a omte, Delhi zato a omte, mun tuamtuam ah USA zato a omte, Aussie zato a omte, aw Malaysia gam leitang tawh zato a omte, mun tuamtuam om zato a omte Topa tuni zingsangin Topa na hehpihna kong ngetsak uh hi. Pa Pasian bek tham lo in ah a innkuanpihte hong kem thei lo, khoi thei lo Topa, aw it mahmah ta leh, a laimat mahmah ta leh, naupang cik hi ta leh Topa nu le pate in khoi khuan ngah lo Topa Pasian tu laitak lungkham sinkham inn lam panin ah ngak in ah, aw Topa u le naute natna, aw nu le pate damlohna hang lamet bei mite tungah Topa nangman tu zingsangin na khatvei hong hawhsak inla, Mary le Martha te kiang Topa na hawh mah bangin, aw a lawm a sanggampa uh Lazara a damloh laitakin lungkham mahmah in nangma kiangah Topa aw thu hong zasak in Topa, nang zong na delh a Topa Mary le Martha te na khalmuan mah bangin tu laitak lungkham sintawl, aw Topa aw sanggam u le naute tungah nangmah na hawh inla nangma khamuanna na ngahsak ta in. Pa Pasian nangma tungah a lametna tawh hong kingak zawh nading thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian, hih coronavirus natna pi hangin leitung minam khempeuh na lok mah bangin, gam khempeuh na lok mah bangin, a pil a siam khempeuh na lok mah bangin, a mawl khempeuh, a zawng khempeuh zong na lok mah bangin, aw a zawng pen pa hau pen dong na lok mah bangin Topa, aw khuapi khuatate na lok mah bangin, kumpi thunei an kumpi thuneite na lok mah bangin, coronavirus na hangin Topa Pasian, a lamdang kha khanlawhna huihpi leitung bup ah, Pa Pasian, leitung mun, aw leilu lam leitu lam nisuahna sak le khangah Topa khatvei khanlawhna huih hong nungsak inla, hih coronavirus in mi khempeuh a lok mah bangin nangma Kha Siangtho in mi khempeuh hong lok ta in. Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi. A lamdang kha khanlawhna Jesu min tawh ka muak uh hi. Topa, ka khansun ka muh ngei loh hih natna nong muhsak mah bangin, Pa Pasian, ka muh ngei nai loh kha khanlawhna huihpi Kawlgam sungah, Zogam sungah, Malaysia leitangah Topa, leitung mun tuamtuamah nangman hong musak ta in. Jesu min tawh tua khanlawhna ka muak ngiat uh hi. Topa, a lungdam ung. Leitung khuahunte in thu gen in, nangma nong pai kik ding na ni na khate a naina gengen in ah, leitung mipil misiamte zong lungmang in ah, mangman ka om laitak un, nangma mi siangthote a nungta Pasian nangmah hong nei ka hih man ka lung uh a dam mahmah hi. Ka patau kei uh hi. Ka dipkua kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh leitung khuahunte tungah nangman thu na nei a, khuahunte a bawlpa nangmah kong neih manun na min siangtho kong pahtawi uh hi. Ukzawhna, vangliatna, minthanna kong pia uh hi. Kumpite kumpi, topate Topa, a phattak a biaktak Topa nangmah kong biak khak man ka lung uh a dam hi. Jesu min suang lungdam kong na hehpihna pan thu ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Topa'n mimal khat kim thupha hong pia hen aw. I gam Topa'n hong damsak ding hi. Amen. A mi siangthote kikona Topa'n guaksawksak ngei lo hi. Damlote in Topa vehna na ngah ding a, lamet bei mite in Topa ompihna na ngah ding a, a diakin ah Kawlgam a dingin ah tu laitakin ah November ni 8 pen thupi mahmah hun ahih manin ah i gam leitang a dingin ah Topa a hoihna hong muhsak ni. Gam buppi a dingin ah gam buppi damna, gamkhen tuamtuamte damna, minam tuamtuamte damna hong suahsak ding i lunggulhna le i upna i lametna hi. I Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tu zingsangin ah hun tomno Bible study themcik khat en nuam hi hang. Nehemiah a lian 1na, tang 10 le tang 1na ciang om in ah sau kei guai. Nehemiah a lian 1na panin ah, a lian 1na a neu 1na panin ah a neu 11na tan en khawm pak ni ei. Nehemiah pen a phiat zelzel in ah a manlangin kigen suk ni in ah, siampi hi lo in ah, kamsang hi lo hi. A tangthu i zakzak ahih manin ah a tomin gen ding hi hang. Pasian nasem, tu laitak bang leh pastor hi lo in ah kamsang hi lo hi. Siampi hi lo in ah kamsang zong hi lo hi. Ahi zongin ah tuni in ah ama tung panin ah bang sin nuam hiam cih leh, khitui naptui tawh Topa mai a tung thei pa ahihna tu zingsangin ah ama tung panin ah i sin ding pulak masa nuam hi hang. A sang pen a lian pen i Topa mai-ah khitui naptui tawh antangin thu ngen in i Topa maipha a zongpa ahihna, ama hihna tampite lakah tua gen nuam hi hang. In ah Jeremiah a lian 1na, sorry, Jeremiah, Nehemiah a lian 1na, Jerusalem ading Nehemiah thungetsakna ci-in ah, Nehemiah thungetna tungtawn pan ama nuntakna pan ah i sin theih ding pawlkhat a Lai Siangtho tangte en suk kawmin, a tangthu en kawmin ah, themcik khat kikum ni. Hong simsuk ning. Hakaliah tapa Nehemiah thugen hih bang ahi hi. A kum 12na Kislev kha sungin kumpi khuapi Susa ka om laitakin ci. Tang 1na kikum pah ni. Susa khuapi i cih pen, Susa khuapi i cih pen Persia gam hi in ah, a tom bangin a bek pak lehang Esther kumpinu i cihcih nu kumpi a suahna mun, Mordecai te khawng i tangthu i zakna mun zong hi in ah, kumpi Ahasuerus i cih pen BC 478 kim khawng in ah Persia gambup a uk kumpi hi in ah, Judah gam i cih Israel gam, Judah gam pen gamkhen in ah a uk sawn a gamkhen khat ahi hi. Esther lawmpa Ahasuerus hong khan khit tak ciangin ah, ama nungah kuan hong khang leuleu hiam cih leh kumpi Artaxerxes a kici. Kumpi Artaxerxes a kici. Artaxerxes khatna hong khang leuleu in ah, tua hun sungah Nehemiah kumpi Artaxerxes i hai a tawi, an a pia maw taw, cupbearer i cih, ankuang a luisak, kumpite muan mahmah, an lakah gu sawh ngiat lo ding, an lakah pen bel kumpipa ding a hoih lo bangmah hi het lo ding ci-a kumpite in zahzah a muante bek uh a koih, muanna a ngah Nehemiah hi. Tang 1na ah bang gen nuam hiam cih leh, Nehemiah tungtawn zong bang phawk kik ding hiam cih leh, Daniel te lawmta thum zong Babylon ah kumpite muan mahmahna na ngah in ah, Nehemiah mah bangin ah kumpi inn sungah na na sem kha uh hi. Salamat hi mah taleh Topa in a tuntunna mun vuah maipha ngahsak mawk ahih manin ah, a mite pen Topa in a laptoh nop nak leh maipha a piak nop nak leh a galte uh mai nangawn ah maipha a pia thei ahihna hih lai munah kilangsa ing. Nehemiah zong hih lai munah Artaxerxes khatna i a hai tawisak, an huansak, an pia pai mawk ahih manin ah muan cihtakin a na muanpa hi. Gam le leiva in a gen pak bang hi lehang, Zomite tangthu a theite bangin ah a gen uh tak ciangin ah, Zomite pen Kawlgam buppi a dingin ah Kawlgam buppi muan mahmahte hi ci hi. Amen. Topa minthanna ngah ta hen. Zomi hi mawk i tak cianga i hoih lohna tampi tak i gen ding i theih sanginah i hoihnate tampi kigen leh zaknopsa zaw kai ve kei banginah. Tua ahih maninah tangthutheite a gen tak cianginah nidanga en bel sut man dihdih kei ninah galkap bute a kipaninah Kawlgamah mite muan hong khem ngiat lo ding ihi pan ci-a ei muang mahmahte hoih maw hoih lo bel tua thutuam ci ni. Hih Nehemiah-te, Daniel-te a muang mahmahte zong mi hoih maw mi hoih lo cih pen Lai Siangtho sim leng kitel hi. Jerusalem biakinnpi khawng Nebuchadnezzar-te khawng susia manginah haltuminah a sunga khamhaite khawng la-in zu dawnna dingin a zangte hi lel mawk hi. A tua zahta kumpi siate nangawn maipha a ngahsak i Topa pen nakpi takinah a biaktak, a phattak, a vanglian Topa hi. Halleluiah. Tua man Zomite zong i tangthu a kisut tak cianginah Kawlgam bup sungah miliante, galkap bute, kumpi thuneite i muan a ngahte hi hang ci. Zomite a ding i hoih mahmahna khat, kei bang ka na ciaptehna khat hi. Mi muan ngah limlim i hihna nakpi takin thupi hi. Muanna i cihte pen sum tawh kilei thei lo inah, pilna tawh kilei thei lo, i hauh man kimuang ci bang om thei lo, i pil man kimuang ci bang om thei lo hi. I cihtakna hangin kimuang hi mawk hi. Artaxerxes inah Nehemiah pen bang hanga muang hi ding, a pil man a siam man hi lo kha ding hi. Hih pan pen cikmah hunin ka nek ding an lakah gu koih ngei lo ding hi cih um muang hi kha ding hi. Tua ahih maninah Pasian mite pen hih lai munah tangkhatna mahmah zong Susa khuapi ah ka om laitak ci ahih manin Topa minthanna ngah ta hen. Jerusalem khuapi a om laitak hi lo inah sal a tanna mun, mun dang gamdang a om laitak hi. Lam khat pan ngaihsun leng Jerusalem pen biakna dinga biakinn khat bek a omna mun hi inah Pasian biakna tawh a kigamlatna mun, Topa a omna tawh a kigamlatna mun, ahih kei leh Pasian mite tawh a kigamlatna mun, Pasian min tawh a kigamlatna mun hi. Ahi zongin ah tua lai mun nangawnah Nehemiah inah Pasian thei lo mite muanna a ngah ahihna tuni inah a thakin gen nuam hi hang. Hi inah Nehemiah pen Pasian inah Judah mite a dingin a zat mahmah maw, a zat mahmah khat hi. Lamet bei mahmah om laitak un ahi zongin ah, cih nading thei lo om laitak un a zat mahmah khat hi. Inah Kislev cih om inah a kum 20na a cih pen hih lai mah kitel lian kei inah, ahi zong Lai Siangtho siamte a kan tak ciangin ah Artaxerxes khatna inah kumpi a sep zawh a kum 20na Kislev kha ci inah tua pen Lai Siangtho siamte in a tuat uh tak ciangin ah November kha ahih kei leh December kha hi ding hi ci. Nehemiah inah kumpi Artaxerxes inah a kumpi sep zawh kum 20 a cin kum December kha inah Susa khuapi ah ka om hi ci. Susa khuapi pen a kikan tak ciangin ah Persia kumpite inah phalbi hun sungin ah resort hoih mahmah khat a lamna mun uh, amau kumpite in tawldam taka a tawlngak nading mun uh a omna, a koihna mun uh hi ci. Tua lai munah a om laitak hi ci. Nihna, ka sanggampa Hanani le midang pawlkhat Judah gam panin hong tung uh hi. Tua ciangin keimah in Jerusalem khua thu le sal a matna panin a suakta hi a omsuak Judah mite thu tawh kisai amaute kiangah ka dong hi ci. Tua Susa om laitakin ah sal a tanna uh panin ah a vial nihna a ciahna uh kua makai hiam cih leh Ezra makai in ah Pasian in ah saltanna pan mi pawlkhat Jerusalem biakinnte a lamkik dingin khatvei ciahsak hi. Jerusalem a puahkik dingin ciahsak hi. Tua lai munah a kihel kha hileh kilawm hi. Nehemiah i a sanggam, a sanggam kua ci ta, Hanani pen Lai Siangtho siamte kan uh tak ciangin ah Nehemiah in ah a gam pen bangci ta ding? Susa gamah om, Persia gamah om sawt ta ahih manin ah Jerusalem bang a ci tam maw? A kulhte a kilam nai tam maw? A lam dingin zong kiciah ziahziah khin ahih teh, tun bel hoih mahmah, hoih mahmah ta inteh. Biakinnte hoihtak ding ta inteh, kulhte hoihtak kilam khin ding. Gate-te mate, kulh kongpite hoihtak kilam khin ding, kibawl khin ding hi ci a lamet laitakin ah a thu thei nuam in ah a vaikhak hi kha ding hi ci-in ah gen uh hi. Hanani Susa khuapi hong tun tak ciangin ah Nehemiah in ah inn lamah ciah pawl, Jerusalem a om pawl tun bangci ta na hi vua leh, bangci ta? Malaysia omte bang i theih nop pen mate, tun bangci, i khua lamah bangci ci a, bangci kei ta na hi vua, natna hangin natna bangzah in ngah ta, khua khat le khua khat kizom thei mah maw, bangci kei ta? An nek ding tui dawn ding na nei mah uh hiam ci-in ah khua lai omte pen i lungkham mahmah hi. Khual mahmah hi hang. Nehemiah in zong tua bangmah in ah Jerusalem le kulhte bangci ta, a om lai mite le bang na ci ta uh hiam ci-in ah dong hi ci. Tang thumna ah salsuahna pan a suakta tua gama om suaktate in haksatna lianpi le maizumna a ngahna uh leh Jerusalem kulh kicim in kulh kongpite mei in a kattumna thu a hong gen uh hi ci. Ama lamet bangin thu za nawn lo. Nehemiah in ama lametna Ezra, ai, sorry. Ezra tawh zong hon khat ciah khin. A tangthu i et tak ciangin ah Persia kumpite in biakinn lam nading budget khawng zong Ezra Lai Siangtho sung sim lehang na pia khin mawk uh ei ve. Kulh lam nading khawng zong a budget khempeuh pen kumpi budget pan kizek ding hi cih thukimna khawng om napi in, a hiangah a tunna mun vuah gal tampi tak om mawk ahih manin ah a galte in ah kulh a lam laitak un, biakinn a cian laitak un taisa ci ding hiam mate, kumpi, Persia kumpite tungah hihte pen a kulhpi uhte uh lam khin leh, a biakinnte uh lam khin leh cikmah hunin siah kai thei nawn kei ni teh. Na ukna pan penglen khia ding uh a, nang thunun zo nawn lo ding hi teh ci-in ah taisa khia zel uh hi ci. Tua ahih tak ciangah Ezra Lai Siangtho sung bangah kumpipa in lai khat paisak teuhteuh in ah Jerusalem a puah laitak un, a lam ziahziah laitak un a dinkhawl ding khawng in ah lai a piakna khawng kimu hi. Khasiathuai mahmah hi. A kim a pamte in gal do in ah, do bawl in ah, langpan in ah a nasepnate uh a khawl nading in ah a vaihawmnate uh khatvei na lawhcing kha pahpah hi. Hih lai munah zong Nehemiah i lametna bel kulh kongpite hoih mahmah ta ding, Jerusalem kinak puah mahmah ta ding ci-in a lamet kawmkal ah lawp mahmah Hanani a dot zen le a sanggampa a dot leh ama lamet bangin za peuhmah lo. Kulh khempeuh kisia ta. Jerusalem a ciah gam mite pen maizum mahmah, haksatna lianpi tuak ci. A kim a pamte in ah nengniam, gal bawl uh. Amau pen gam khat pan gam ah kisuan cil ahih manin ah omna ding, inn le lo ding kicing het lo ding kawmkal ah kim le pamte hazatna thuak in ah nam tuamtuamte langpanna thuak uh hi. Amaute haksatna lianpi thuak in ah kulhte kicim mang khin in ah a kongpite mei in kangtum mang khin hi ci. A lamet bangin za lo mawk hi. Sanggam u le naute, ei zong khat veivei i lamet danin thu hong pai lo hun tampi tak om hi. Lawp mahmah, nuam mahmah, tun tua ci kei ta ding ci ahi zongin ah i nuntakna mahmah zong, i Pasian thu mahmah zong, i biakpiaknate zong, i pawlpi ta leh Pasian nasepna ministry te hoih mahmah ta ding ci-a khat veivei ei lam panin ah i lunggulh hun ahih kei leh a hun zong cingtaisak hun hon khat om kha ding hi. A zong Nehemiah zong a lamet bangin za het lo in ah khasiat mahmah nading thu za thei hi. Eite zong tua bangin i om hun khat veivei om thei hi, om thei kha ding hi. Ahi zongin ah a ban simsuk lehang Nehemiah in ah tua bang a tuah laitakin ah bang na ci lian hiam cih leh, lina ah, hih thu ka zak ciangin tusukin ka kap niloh a ci. Ute naute, kah khawng khat veivei bang a kap theite khawng a hangsan lo sa kha hi hang. Khitui luangte khawng a dawi mahmah ding sa kha thei hi hang. Khitui nam tampi tak om in ah, i u le nau, i sanggamte nusiatna hang khitui luanna ahi zongin ah, ahih kei leh dah luatna hang khitui ahi zongin ah, lungkham luatna hang khitui ahi zongin ah, a tuamtuam khitui luanna tampi tak leitung ah om ding a, hih lai munah Nehemiah i khitui luanna a kahna hang pen a gam uh a kulhte kisia ta, a kongkhakte mei in kangtum ahih manin ah, a sunga inn le lo zong hoihtak a lam man nai lo, sal sawtpi tak tanga a suakta lemlem, a damkang a ciah, inn a ciahte, a kim a pam a galten bangcih peuhmah mawk ding. Kulh om kei henla, kongkhakte om kei mawk leh amaute ading nak khasiat huai lo lo ding hiam ci-in ah, a ngaihsutna tawh, a itna tawh, a veina tawh Nehemiah pen tusuk in ah kap ci. Ni tampi sung antangin vantung Pasian kiangah thu ka ngen hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. Nehemiah kahna pen kumpi thuneite mai, hai a tawisakna a na piakpa Artaxerxes mai-ah a kap hi lo in ah, kumpi thuneite mai-ah kap hi loin, mihau miliante mai-ah kap hi lo in ah, mipil misiamte mai-ah kap hi loin, a kihtakhuai galte mai-ah kap hi lo in ah, a lian, a vanglian, a kamciam a pel ngei lo, a mite Egypt pan a lakhia, Babylon pan a lakhia, a citak Topa mai-ah a kap hi mawk hi. Topa minthanna ngah ta hen. Ni tampi sung amah kap, ni tampi sung antangin vantung Pasian kiangah thu ka ngen hi. Ka thungetna ah, aw vantung Pasian Topa, nang hong it in na thupiakna a zuite tungah thuciamna limtakin a zui, a lian a kihtakhuai Pasian aw ci. Topa minthanna ngah ta hen. Verse 5-na, a neu 5-na, nambat 1 ah Pasian pen Nehemiah in bang tawh sam masa hiam cih leh, thuciamna limtak a kipsak a zui Pasian. Nambat 2-na Pasian pen letcih tak a lian, a lian Pasian ci. Artaxerxes sang lianzaw, Nebuchadnezzar sang lianzaw, Persia Empire kumpite sang a lianzaw Pasian ahihna a man tua tawh Pasian to in ah sam to hi. Nambat 3-na, a kihtakhuai Pasian ahihna tel in ah tua tawh Topa man sam mawk hi. Galsiam tampi tak, galkap bu, galsiam tampi tak, a lauhuai tha tampi takte lakah a biak a Pasian pen, a kihtakhuai penpen Pasian ahihna tawh a man Topa mai-ah tusukin kapin khitui luangin antangin ah, Topa tua bangin, Topa nang bel na thuciam a kitatsak lo pa hi teh, ka mite tu laitak cimawh mahmah, belh ding suan ding nei kei ung, ahi zongin ah na kamciam a kipsak pa hi teh, nang a lianpa, a honkhia zopa hi teh, a kihtakhuai, a lauhuai, nangma hong um lo mite tungah a kihtakhuai mahmah pa hi teh ci-in ah Nehemiah in Topa sam hi. Tunin Topa mai a zon dan, Topa tawh a kituah dan, Topa mai kisuang het lo a Topa hihna a pulak dan tuni-in ah Nehemiah tung pan sintak ka sa hi. Khat veivei Paunak Lai Siangtho sungah mite kihtakna in lunghimawhna bek hong pia a, Pasian kihtakna in ah lungnopna hong pia hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. I kihtak pen, i zahtak pen Pasian khong hih loh tak ciang lunghimawhna bekbek i nuntakna hong om lel hi. Tulaitak bang i gam sunga vaihawm dingte lam khat panin ah a maban ding uh sa ka sa hi. Bang hiam cih leh, khang thungen pha mahmah ding hi hang Zomite in ah. A mipite mahmah picing nai lo ahih manin a phun a tau a ciak tampi tak om hi hang. Tua makai hong semto dingte mah maban zong itna taktak tawh hong sep kei mawk uh leh lim ciat lo hi. Kam tampi tak i kawk ding, khutme tampi tak mai-ah gam makai to ding ahi hi mawk uh ahih manin ah, hoihna sa hoih lohna mu ding tampi takte mai-ah gam makai ding hi in ah, kei bang tu laitaka tuni kiteelna hong kahto ding makaite bang ka hehpih khol mahmah hi. Thungetsak tak ka sa hi. I Lai Siangtho sim Nehemiah mah bangin i mi bup in, piangthak bup in, Pasian a nei mi bup in ah mite kikita lo zaw in ah, Pasian mai-ah tusuk in ah, i lungkhamnate ah kap thei in ah, midangte kihta kei zaw lehang i vaihawmnate muibun zaw ding a, mimal ciatin zong i ma i nawt zaw ding a, i gam zong dam zaw ding a, i mite zong dam zaw ding cih ka lamen mahmah hi. Nehemiah zong Artaxerxes kumpi vanglian mahmah pa mai-ah a kap hi lo in ah, a biak Pasian mai-ah tusukin kap in ah ni tampi sung antang mawk hi. A Pasian mai-ah kisuang vet lo in, Topa nang bel a lian Pasian hi teh, na kamciam ci-in ah Topa to ngam mawk hi. Nang pen a kitawi Pasian hi teh, hih kumpite leltak nang a dingin, hih a thate leltak nang a dingin cihtak kei ci a, Pasian a to ngam pai mawk hi. I gamsiatna kam dimdimin gen ding i nei a, cilphuan kai liangin ah i gam kisiat khitna gen ding i nei tek hi. Piangthakte kisiat khitna i nei tek hi. Piangthak cih bangmah hi kei ci-in ah, piangthaksate biakna nei ci, pastor ci, event ci, seidei ci, Pasian min phatin lamlam ci bangmah hi kei ci-in i gen ding tampi tak i nei kha ding hi. Ute naute, tua ahih leh a langlamah e leh Nehemiah mah bangin, Topa nang a lamlah ding hi kei teh, nangman hih a kisiasate huhlah dingin nangmah na neu kei teh ci-in i Pasian mai i kiko ngam mah hiam? Na kamciamna, na kamciam mite en loin nangmah a citak Pasian hi teh ci-in ah i to ngam hiam? Ka gam uh sia mah, ka mite uh sia mah, ko zong sia mah ung Topa, a nang a hoih Pasian hi teh. Nang na thuciamna pel lo Pasian hi teh ci-in i minam a dingin, i gam a dingin, Khristian pawlpite a dingin lametna i nei hiam ci-in ah hong challenge nuam hing. Na thugen, na ngaihsutna, na muhzia ah gam le minam a ding, Khristian pawlpi mailam a dingin ah Jesu in a pawlpi tungah mission sem dingin ah tavuan hong pia khin ta. Tua pawlpi mailam a dingin nang negative bekbek mu den maw, positive mu zaw? Gam le leitang a ding negative bekbek gen ding hau zaw maw, positive hau zaw? Tuni-in ah kong challenge nuam hi. I Topa mai-ah Nehemiah a kunna nakpi takin thupi ka sa hi. Paisuk zak ni ei, tang 6na le tang 7na ah tangmi dingin thu ngen hi Nehemiah in. No thu ngen lo hi ve cin uh. No kap lo hi ve cin uh. Pastor-te in thu ngen lo ven. Kamsangte in thu ngen lo ven. Pasian mite in thu ngen, ngente in thu ngen lo ven ci lo hi. Amah pastor hi lo hi, siampi lo hi, kamsang hi zenzen lo hi. Ahi zongin amah kunsukin, boksukin ah Topa mai-ah antangin thu ngen thei, Topa in thahatna ngah ta hen. Piangthak mi khempeuh in, pastor hi kei ta leng, thungen mi hi kei ta lehang, event hi kei ta lehang, i Topa maipha i zon ding, ei sep zah sangin mihingte tha tawh zawhzawh loh ding vai om tak ciang Topa maipha zon ding pen i vekpi a i tavuan hi. Nehemiah tung pan i sin ding hi. Verse 6na le 7na ah aman Israel mibup hi tangmi dingin thu ngen hi. Tangmi dingin thu a ngetna mu hi hang. Nangma tungah kong khial khin uh a, 6na, Israel mi ahi na nasemte tangin sun le zanin kong thunget nilohna a ngai dingin na bil hong ngat inla, na mit hong hak in. Nangma tungah ko Israel mite ka khelhna uh, keimah le ka pu ka pate zong ka khelhna uh ahi ka mawhnate uh kong pulak uh hi ci. Topa in thahatna ngah ta hen. A pu a pate mawhna mawh hi cin kawkkawk lo zaw in ah, Topa aw, ka mawh dong maisan cin Topa mai-ah kun hi. I dinmun khat veivei a mawhkhialte, i makaite mawhna kawkkawk in kawkkawk thapai kei hang a, tua tawh i gamdam ding sakha hi hang. Nehemiah in ah kawkkawk lo in ah, kei a kipan ka pu ka pate, ka makai masate mawhna hong maisak in, na maipha kong zong hi ci-in ah pasal takin ah Topa maipha zong ahihna tuni-in ah i pulak nuam hi. Pasal vai ka sa hi. Topa in mimal khat kim hong hopih ta hen. Gam le minam a dingin, Khristian pawlpite a dingin pasal vai takin i Topa mai-ah negative tampi tak mu lo zaw in ah positive mu kawmin ah i Topa hehpihna tokhom i zot theih ding nakpi takin thupi ding hi. A banah hong simsuk lai ning ei. Man dektak hang ei, i hun sau pian ei. Sagihna, nangma tungah kong khial khin uh a, na nasempa Moses tungah na piak ahi thupiaknate, thukhamte le ngeina kipte ka zui kei uh hi. Tang 8na, na nasem Moses tungah na cihtak kei uh leh minam dangte lakah kong thehthang ding hi. Ahi zongin kei kiangah hong ciah kikin ka thupiaknate zui-in na sep uh leh leimong dongah a kithehthangsa na mite uh ka kaikhawmin keima min om nadingin ka teelnasa munah amaute ka ciahpih kik ding hi. Ka ciahpih kik ding hi, ci-a na thugente hong phawk kik in ci. Topa in thahatna ngah ta hen. Nehemiah in ah Topa in a thuciamnate a phawk kik ding a, a theisak kik tawh kibang hi. A iang hi lo hi. I Topa a thuciamna mangngilh het lo ding hi. Hong phawk kik in a cihnopna mun in ah Nehemiah in ah a remind kik hi zenzen lo a, na thuciamna bangin hong sem kik takpi in ci-in ah a thumna a ngetna hi. Topa minthanna ngah ta hen. Hih lai munah hih tangsuak ka deih mahmah. Tangmi tanga Nehemiah in ah Pasian maipha zongin ah a mawhnate uh sutin kisikkikna man tak tawh Topa maipha na zongin ah gambuppi a diaman Topa maipha na zong hi. A mawhnate uh pulak hi. Israelte khelhnate na pulak hi. A pu a pate mawhna dingin ah aman na sut hi. In ah tang giatna thupi mahmah. Cih ka cihtak kei uh leh minam dangte lakah thehthang ding ci. Ute naute, tu laitak i nuntakna zong ngaihsun lehang, nang mahmah nuntakna zong ngaihsun leng, Topa dingin a pianthak khit tak ciang i cihtak kei a leh, ama thute i zuih kei a leh, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tuisuan a phum in, tua khit tak ciang ka thu, ka hilh thu khempeuh a zuih nadingin na hilh in ci ahih manin, ama thu i zuih kei a leh namdangte lakah ka thehthang ding ci Topa'n. Kha thu lam pan ngaihsun lehang zong piangthak pipi ut bangmah i gamtat leh Pasian deihna bang i zuih kei a leh leitungah i mangthang pahpah hi. I lungsim mangthang, i awtunna mel kithei lo, koi tan tung ka hiam cih zong kithei lo in ah namdangte lakah thehthangna, ei mahmah i kha, i kha nuntakna thehthangna kingah thei hi. I tuntan zong tel nawn lo, koi pan kipan ding zong tel nawn lo in ah kigammang thei hi. Tua bangman minam buppi a dingin zong Israel mite Pasian thu a zuih kei uh leh namdangte lakah ka thehthang ding ci. Tu laitakin a Kawlgam mite zong namdangte lakah kithehthang, i omna munah hong genpi peuhmah lo in ah i om laitak dan kei bang ka na thei hi. No na bangci tuat ding om tel keng hi in ah, Topa maipha i zon mahmah hun laitak, i zon mahmah dia kilawm hun laitak ahihna nakpi takin ah ka phawk sansan hi. Nihna, a yang kuana ah Pasian kiang na ciah kik uh leh ci. Amaute pen ka kaikhawm kik ding a, keima min om nadinga ka koihna munah amaute ka ciahpih kik ding hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. Hih lai munah hun tomno sung kong gen nop kha, ka min om nading mun, ka min om nading munah ka teel ci. Halleluiah. I Topa in a min ama, ama min om nadinga a teel pen kuate? Israelte hi. A min om nadinga a teel pen Babylon hi lo hi, Persia gam hi lo hi, Egypt gam hi lo hi. Ama min om nadinga a teel minam pen Israelte hi in ah, Judah mite hi in ah, a min om nadinga a teelna mun pen Jerusalem hi. Topa minthanna ngah ta hen. Topa in ama min a om nadinga a teel pen nang le kei hi a, a minthanna a kilatkhiat nadinga a teel pen nang le kei hi manin ah, i omna mun man takah i om matan i Topa pen ta peuhmah lo hi. Omna mun man takah i om tak ciang ama min ei tungtawnin thang ding ahih manin ah, i gamlatna mun panin ah, i gammanna mun panin ah kei hong zon kik uh leh ci, hong kileh kik uh leh ka min om nading munah ka teel munah amaute ka ciahpih kik ding ci. Topa minthanna ngah ta hen. I Topa in ama min om nading munah hong teel pen nang tektek kei tektek ahi a, Topa in i omna mun manah hong ciahpih kik ding napi tan thupi hi. Tua lai mun pan aman a minthangsak ding, leitung buppi ah Israelte tungtawna a minthangsak nuam ahih manin a min om nading mun teel hi. Nang tungtawnin ah Topa in a minthangsak ding. Aw, i hunte na val kei hi tu. Sorry peuhmah hi. Khiamsuk ziau ni in ah, tam kiging lo kha, zani zan hak dektakin thungen kawmkawmin study ka na bawl a, i gam leitang Topa in hong ensakin hong gal etsak ahih manin Khristiante i piangthakte i dinmun tampi tak Topa in hong musak in ah, ka gen theih tampi tak om loh hangin ah, hih Bible study ka bawlna hangin ah Topa tuah ka lung nakpi takin dam mahmah hi. Ka lung nakpi takin dam mahmah hi. A ban pai nawn kei ziau ni in ah, Pasian mi khat in ah Topa maipha a zonna panin Israel mi Jerusalem a kipuah ding kipan mawk hi. Ute naute, thu-um mi khat in ah na thungetna, Topa maipha na zonna neusa peuhmah kei in. Min ngetpih kei ci kha kei in. Ka thungetpih ding om kei ci kha kei in. Mi kon lawh sese kei in. Lungsim takpi tawh tangmi dingin, minam bup a ding, gam bup a dingin kuaman hong pawlpih kei zenzen le zong na veina, Topa in veina hong piak hun hunin citaktakin thu na ngetsak in cih tuni in ah ka gen nop bulpi hi. Nehemiah tungtawn in ah, Topa Nehemiah tungtawn a sepna pen a lian nihna, a neu thumna, a lian thumnate ah tampi tak kimu lai in ah, tua tengah sinkhawm ding hi hang. Tuni in ah kiteel ni, November ni 8 ni ahihna tung dungzui in ah hih hong teel ka hi hi. Topa in tangthu at ni ding hi. Kawlgam bupi a ding i tangthuah ni ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i Topa maipha a zong ta khat zong om lo hi. Worship te hong pai ding uh a, Topa maipha zong khawm ding, bia khawm, phat khawm ding hi hang. Na omna mun pan Topa na liansak pen in kua mahmah na liansak kei lel in. Na biakpiak laitak Topa bek mah na focus in, i gam hong dam ding hi. Note in keimah nong bia ding uh a, ken na gam hong damsak in, na gante uh pungsak in ah, na tuite sung uh panin ah natna ka lakhia ding ci hi. Tuni in lungsim takpi tawh na biakna hangin Kawlgam a dam ding lamtak mangngilh kei in. Na minam a dam ding lamtak mangngilh kei in. Worship te Jesu min tawh muak ni. Halleluiah. Halleluiah. Bible study sungah kicing mahmah mate, a tawpna ah siapa in hong gen bang hiam cih leh citak takin a thunget ding. Topa'n, i siapa tungtawn panin ah hong genkhia hi. Tua mah bangin ah tu zingsangin ah a diakin ah worship i pai ma-in ah ken zong ka gen nop khat thu in bang hiam cih leh citak takin ah en zong biakpiakna i piak ding cih pen a diakin ah kong gen nuam, kong hanthawn nuam hi. Amen. Halleluiah. I omna mun panin ah khatvei leh i ngaihsutna mate, tu laitak diak bangin ah Facebook khawng en hi lehang, zakna hong lungkiasak thei ding ahi zongin ah, ahih kei leh hong thanemsak thei ding thu le la tampi tak a om laitak hi cih zong kimu thei hi. Hih tengah Daniel nuntakna sungah i et tak ciangin ah sih nading mun a tun laitak nangawnin ah a hih ngei bangin ah thungen dingin ah Pasian tungah thu a ngen veve Daniel nuntakna sungah kimu thei hi. Tua mah bangin ah ute naute, i nuntakna sungah phatna biakpiakna hong dal nuam, hong khaktan nuam, Pasian tawh hong kigamlasak nuam thu le la tampi tak om hi. Ahi hangin ah tua kawmkal panin ah Pasian mah citak takah i phat a, ama maipha mah citak takah i zon leh ama i hopihna, ama i awnemte hong zasak ding, hong hopih nuam tawntung i Topa ahi hi. Halleluiah. Thudang ladangte in hong hopih ahih leh lungkiatna, thanemna lamah hong kai a, ahi hangin ah Topa in ah hong hopih peuh leh hong hatsak a, i sep ding, i kalsuan zia dingte hong telsak Kha Siangtho ahi hi. Halleluiah. Tu zingsangin ah tua i Topa hopih khawm dingin ah kizawn hi hang. Oh, hallelujah. Hey, Siangtho. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na awkhumte zaza nuam ing. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu hong hopih aw. Hong hopih aw, hong hopih lungsimin ka kalsuanna na aw mah zang nuam hi. Sep ding sep lo ding ka theihpelna na aw mah zang nuam. Nisim naisimin, nisim naisimin ka kalsuanna na aw mah zang nuam. Sep ding sep lo ding. Oh, hong hilh ding tua Kha Siangtho muak om ni. Hey, yeah. Topa na aw khumte za nuam hi. Nong ompih ciang, nong ompih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu hi. Zan ciang zal mangin, zan ciang zal mangin, ompih ciang ka lungnuam ka khamuan. Cingnang thei lo, cingnang thei lo in ka lungman ciang na aw za kik ding nuam hi. Oh, zan ciang zal mangin, ompih ciang ka lungnuam ka khamuan. Cingnang thei lo in, cingnang thei lo in ka lungman ciang na aw za kik ding nuam. Oh, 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 mi aw. Oh, oh, mi aw. Topa na aw khumte za za nuam hi. Za, a tawntung za za nuam uh. Nong ompih ciang, nong ompih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung, oh, hong ompih aw Topa. Hong ompih aw, hong ompih aw, Topa na aw khumte za za nuam hi. Nong ompih ciang, nong ompih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna hong ompih aw. Hong ompih aw. Hong ompih aw. Topa na aw khumte za za nuam hi. Nong ompih ciang, nong ompih ciang, Topa ka lungnuam lua, oh, vantung hong ompih aw. Hong ompih aw. Hong ompih aw. Topa na aw khumte za za nuam uh. A tawntung za za nuam uh Topa. Nong hopihna aw nemte za za. Hey, Topa ka lungnuam lua, vantung. Topa na aw nemte za nuam ing ci khatvei Topa hopihna teng lungngai kawm ni. Tua i Topa aw nemte muak kawm ni. Halleluiah. Jesu, na hopihna tawntung za za nuam uh. Nong hopihna aw mah in ah Topa hong thakhauhsak hi. Nong hopihna aw mah ka lungmuanna uh hi Topa. Sun le zanin nangmah aw khumte zaza nuam uh. A tawntung nong hopihna Kha Siangtho aw, nangmah kong muak uh. Hong hopih in Topa, hong hopih in Topa, nong lunggulh uh. Na aw nemte ngakin na mainuai ah kong kithawk hi Topa. Nangma aw nemte ka zak loh ciang Topa, aw dangte in ah Topa ka nuntakna uh hong luah nuam. Aw ging dangte in ka nuntakna uh hong luah tak ciangin Topa, ka kha nuntaknate hong keusak in. Nangmah tawh kizop nadingte nangawn hong thadahsak in Topa. Aw dangte in ah Topa thahatna, nuntakna hong pia thei lo a. Ahi hang nangmah aw nem bekin Topa ka tha uh hong ngahsak a, nangmah tawh hong kinaisak zo a, na thu na la sungah hong nuamsak na aw nemte bek mah ahi hi Topa. Halleluiah. Oh, yeah, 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 yeah. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na aw khumte zaza nuam ing, nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam nuam, vantung nopna mu ing. Kha Siangtho aw, nang hong hopih in, nang hong tonpih in, nang hong ompih tawntung lecin maw Topa, ka sepzia ding uh, ka kalsuanzia dingte uh ka mai uh ah Topa kilang thei. Ka bawlzia dingte uh Topa, ka lungkham hun nangawn un Topa lampite kimu thei veve. Nangmah in hong hopihna sungah Topa, lungkhamna buainate kawmkal panin Topa na aw nemte in hong nawkpih zo, thathak hong guan zo bek hi Topa. Halleluiah. Tu zingsang in ah Topa nangmah i hopihnate a thakin ah kong muak uh hi. Kha Siangtho, nangmah in ah tu sun in ah kikhawm mimal kim, nangmah i hopihna, nangmah i lamlahnate mimal kim hong ngahsak ngiat ta in. Nangmah kong muak ngiat uh hi. Phatna biakpiakna ka neih lai hun khempeuh nangmah in hong makaih lai ngiat ta in. Jesu min suangin ka hun khempeuh nangmah khut sungah ki-ap in thu kong ngen uh hi Topa ka Pasian aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua i Topa aw nem in ah thahatna hong guan zo hi. Halleluiah. Tua i Topa aw nem i zak nak leh ute naute, thusia lasia aw dangte in ah hong mun hong la zo lo ding a. Amen. Halleluiah. Tua i Topa in mun hong lak nak leh nang le kei a gualzo pente hi hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh nang le kei hong tanpa, hong gumpa i Topa hi hi. Amen. Tua i Topa phatkhawm ziahziah lai ni. Halleluiah. Ka kha hong gum ci thei, a sin ka mawhna zong ka um hi, ka um hi. Ka zumna teng lakkhia zo, amah min tawh ka dam zo, ka um hi, yeah, yeah. Ka um hi. Zawhna langkhai ni. Zawhna langkhai ni. Oh, hankhu ka Topa zong zong hong tanpa hi hi. Hong tanpa hi hi. Hong tanpa hi hi. Hong tanpa hi hi. Woo! Ka kha hong gum ci thei in, ka sin ka mawhna samsam ka um hi, ka um hi, ka um hi. Hey, hey, hey. Ka zumna teng lakhia zo, amah min tawh ka dam zo, ka um hi, yeah, yeah. Ka um hi, Jesu. Zawhna langkhai ni, oh. Hankhuk ka Topa zozo hong tanpa hi, hong tanpa hi, hong tanpa hi hi, hong tanpa hi, hong tanpa hi hi, hong tanpa hi, hong tanpa, hong tanpa hi hi, hong tanpa hi hi. Ka van gikte, ka van gik teng pen zo, nang tawh tho tho khia hi. I mualsangpi tungah lam hi, ei kumpi ka men hi. Khat vei lai. Ka van gik teng pen zo, nang tawh tho khia hi. I mualsangpi tungah lam hi, ei kumpi ka men hi. Ka van gikte, ka van gik teng pen zo, nang tawh tho khia ni. I mualsangpi tungah lam hi, ei kumpi ka men hi. Hong tanpa hi, hong tanpa hi hi, hong tanpa hi hi, hong tanpa hi hi, hong tanpa hi. Tua hing Topa phat khawm sia ni. Hong tanpa hi hi, hong tanpa hi hi, hong tanpa hi hi, hong tanpa hi, hong tanpa hi hi, hong tanpa hi, hong tanpa, hong tanpa hi hi, hong tanpa hi hi. Woo! Halleluiah! Tua hing Topa phat khawm ziahziah. Halleluiah! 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 Sihna nangawn in len zo lo thokik i Topa hi. Halleluiah! Halleluiah! Tua i Topa hoihnate ngaihsun khawm in ah khatvei Topa pia khawm lai ni. Halleluiah. Na sisan malkhat kicingna, sin nei lo a vekpi-in nong buai. Ka mawhna khempeuh nong sawp siangsak. Nong itna sisan hang bek hi. Na kammal khat bek kicingna. Halleluiah. Tasa lo kei nong hopih hi. Ka samna khempeuh na ka lungdam a sung kicing hi. Nong itna aw khum in, ka nunna tha hong dim kik zel. Sit nei lo kei nong it hi. Na neih khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna kei nong piak theih khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a dingin a hoih lam nong heisak hi. Itna lianpen nong pia Kumpi Topa Jesu, sit nei lo in kong pia. Oh. Khatvei nong lawnna kicing napi, ka nai-ah nong ompih den hi. Ka tukhun ciang, ka tukhun ciang itna khut tawh nong phongto hi. Nong itna ang sungah nong pom ciang ka launa teng bek sit nei lo kei nong it hi. Na neih khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei dong piak theih khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a dingin a hoih lam nong heisak hi. Itna lianpen nong pia Kumpi Topa Jesu, sit nei lo in kong pia. Hey. Oh, oh. Khatvei nong lawnna, khatvei nong lawnna kicing na, ka nai-ah nong ompih den hi. Ka tukhun ciang, ka tukhun ciang itna khut tawh nong phongto hi. Nong itna aw sungah nong pom ciang ka launa teng bek sit nei lo kei nong it hi. Na neih khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei dong piak theih khempeuh nong pia zo hi. Peuh kei a dingin a hoih lam nong heisak hi. Itna lianpen nong pia Kumpi Topa Jesu, sit nei, sit nei lo kei nong it hi. Na neih khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei dong piak theih khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a dingin a hoih lam nong heisak hi. Itna lianpen nong pia Kumpi Topa Jesu, sit nei lo in kong, oh, yeah, yeah, yeah. Sit nei lo nong itna hang, sit nei lo nong itna hang, a hoih lam nong bawl hoih tawntung hi. A hoih lam nong heisak tawntung hi. A hoih lam nong heisak tawntung hi. Yeah. Hallelujah. Sit nei lo nong it hi. Na neih khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei dong piak Piak theih khempeuh nong pia zo, na khempeuh kei a ding a hoih lam nong hilhsak hi. Itna lianpen nong pia Kumpi Topa Jesu. Sin nei loin kong pia. Halleluiah. Na khempeuh a hoih lamin hong ngeisak tawntung i Topa ahi hi. Mihingte ngaihsutna khatvei le sia lua, khatvei le hi ci lua hi vaw i cih hun thu le la tampi tak om hi, ute naute. Ahi hang tua khempeuh i tel zawh loh, i theih khit zawh loh hangin i Topan a hoih lamin ah nisim, naisim, hun simin ah a hoih lamin hong ngeisak tawntung i Topa ahi hi. Amen. Topa lungdam ung. Amen. Tu zingsangin ah nangmah i itna late khatvei nong saksak theih lai man na tua lungdamna thu kong ko uh hi. Amen. Nangmah hong kibia thei lo, nangmah hong kiphat thei lo cih thukhun tampi tak om ahi Topa. Ahi hang hun haksa kawmkal panin ah na tate na min siangtho nong phatsak thei a, online panin ah nangma min nong phatsak theih lai manin na tungah lungdamna thu kong ko uh hi. Amen. Tu sunin ah hong phat na tate mimal kim, nangma i hopihna, nangma i itna, a hoih lamin ah nong bawl hoih tawntungnate a thakin ah mimal kim nangman hong telsak ngiat ta in. Amen. Lungdamna thu kong ko uh hi. Minthanna, ukzawhna, vangliatna khempeuh nangmah kong pia uh hi. Amen. Bible study hun ahi zongin phatna biakpiakna hun nong gualzawhpih man na tua lungdamna thu kong ko uh hi. Amen. Ka neih lai uh na kammal tawh thalak nading hun sungah zong nangman na Kha Siangtho na tate hong kithuahpih lai ngiat ta in. Amen. Nangma kammal tawh hanthotna hong pia ding, nangman na Kha Siangtho le nangman na zat ding na tapa Sia David, nangman Topa neltak khauhtakin ah nangman hong zatsak ngiat ta in. Amen. Ka zak ding uh kammalte Jesu na min tawh ka muak ngiat uh hi. Amen. Ka nuntakpih ding uh, tha hong guan ding, o Topa, lam hong lak ding kammalte nangman i sak ngiat ta in. Amen. Jesu na min suangin phatna biakpiakna khempeuh nong gualzawhpihna hangin lungdam kong thu kong ngen, vanglian Topa ka Pasian. Amen. Topan thupha hong pia in ah hun phate sungah hong khah in, ama bawlsa ni phate sungah hong cidamsak in, hong thahatsak in ah tuni online service ah kikhawm thei in biakpiakna luikhawm thei dingin Topa in eite damna hong pia ahih manin tua i biak Pasian in minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Halleluiah. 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 Tua ahih manin ah i Topa hoih lua mahmah ahih manin, Topa hoih hi a tawntungin ci-in ah thum vei, a tawntungah a hoih i Pasian. I vekpi in i omna mun panin ah Topa hoihna thum vei pulak khawm ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi a tawntungin. Topa hoih hi a tawntungin. Topa hoih hi a tawntungin. Amen, amen. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah ci lai ding hi hang. Amen. A munmun ah natna satna ahi zongin, nasep theih lohna ahi zong, sangkah theih lohna thu tuamtuam om mah leh, innkuan in Topa in hong damsak in, hong kem ahih manin Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah ci-in Topa hoihna pulak khawm lai ding hi hang. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Amen, amen, amen. I Topa hoih in ah, i nasepna, i maban a dingin ah zong i Topa hoih a, tu laitak a ding bekin a hoih hi loin, na mailam a dingin zong a sianggelsak ngei lo i Pasian hi. Tua ahih manin ah i vekpi in pulak lai ding hang a, Topa hoih hi, ka nasepna le ka maban ah ci-in pulak ding hi hang. Nasem nei lo i neih leh zong a i om khak a le zong na pulak in nasep thak na ngah nading, a hoih pen na ngah nading hong suak ding hi. Topa hoihna khatvei pulak khawm lai ni, khat, nih, thum. Topa hoih hi ka nasepna le ka mabanah. Topa hoih hi ka nasepna le ka mabanah. Topa hoih hi ka nasepna le ka mabanah. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoihna a pulak mimal khat kim tungah Topan ama hoihnate khat khit khat a ban a banin a thuk zaw in hong musak ngiat ta hen. Praise the Lord. Praise the Lord. Nakpi takin ah nuam hi hang. Tuni online panin nong ente in ah nong muh takteh lamdang hong sa vat ding hi uh teh mate. In ah, ka sam om lo, lu kolh in ah, kong ding a mate. In ah nungkal nakput lo mahmah ahih tak ciangah nungkal Monday, sorry, tukal Monday ni in ah, khaiboih va kiatsak in ah, zani pokik sipsep ahih ciangah kiat veve cin, zani ka zi kiatsak leuleu in ah, aman hong kiatsak leuleu in ah, tuni a mai kiukiau ang ding hi ing in ah, a thak a sawt lo in hong po in ci. Ka kilawm hiam aw, hong en dih vo. Lukolh khawng tawh zong i kilawm hiam aw, ki-en dih ni guai. Khai le, lungdam a ngei le, Topa'n hun pha hong piak sungah ama kammalte uh, khatvei tha la khawm dingin ah hun pha hong piaknate sungah bang hong kiging ka hiam cih leh, Topa a muang mite cih thulu kong guan hi. Topa a muang mite cih pen Pasian kammal sungah tampi ah i mu a, phatna in zong nei in ah tha ngah mahmah, nuam i sak mahmah thu khat ahi hi. I kigen simin ah zong tha ngah hanga nuamsa hi ang. Tua leh i nisim nuntakna ah Topa i muang takpi mah hi a, Topa sang a dang muan i neih khawng a tamzaw kha mai hiam cih pen nakpi takin ah i kiphawk ding zong kong deihsak hi. Tulaitak Facebook ahi zongin, YouTube ahi zongin, mate, hin a tuamtuam media i et takteh kitelna vai, election vai hangin ah, kigamlum ngeingai in ah, Pasian thu, Pasian hoihna, Topa hoihna hong tonpihna nangawn zong kiza kha kei phial leh kilawm ka sa mahmah hi. USA ah November ni 3 ni panin hong kitel uh in ah, buaina a tuamtuam, thuvai siang lo, mate, a tuamtuam hong om toto in ah, hi in, i Kawlgam ah tuni zong kitelna om in ah, khat le khat bang kitelkhial loh loh zah dong ding zezen in ah, i kampau in ah, i media-te en lehang, tampi thu tuamtuam kimu hi ei guai. Tuate sungah USA kitelna bang en lehang, khat in hong ngah leh UN a dingin hoih ding, khat in hong ngah leh tua ci ding ci ahi zong tampi i za hi. Khai le guai, tulaitaka media a tuamtuam panin i zak thu tuamtuam hong omte lakah Topa a kihel hiam? I lai post-te, i thuzakte sungah Topa a muang mite mah i hi hiam? Khat veivei takteh i thugen dan, i lai post dante ka et takteh i dinmun pen Topa sang mi muang zaw lehang kilawm sa mai ka hi ve. Topa hang, Topa sang, Topa hih theihna sangin mi hih theihna, kumpite sep theihna, kumpite hih theihna, minlian zanei thuneite khawng a muang zaw hi liang kilawm phial le kilawm ka sa hi. I dinmun nakpitakin i kingaihsut ding thupi sa ing. Thanem lawhin, vul lawhin hih kiteelna hangin ah lamet beisak liang ding hi peuhmah lo hi. I hih theih in mihing i hih khatna tawh i gam sunga dingin makai ding kiteelnate ah mate i panga buai ciat hi hang. Tuate sungah Topa mah muang tinten a, Topa mah um tinten, Topa hihzawhna, Topa sepna mah um a, Topa mah i muan ding cih ken tuni-in a thakin ah kong phawksak nuam hi. Late nambat 27 tang 1na sim masa ni. Topa ka khuavak le hong honpa ahi hi. Kua kihta ding ka hi hiam? Topa kei a dingin mun muanhuai ahi hi. Bang lauhpih ding ka hi hiam? Ci-in ah Pasian kammal i simna sungah mu thei hi hang. Topa ka khuavak le hong honpa. Topa ka khuavak cih tawh hong pan ahih manin, Topa i khuavak ahih manin ah khuamial vangliatna nong zo ngei lo ding hi. Amen. Thunei kuakua, zanei kuakua hong khangin hong lian leh khuavak sunga a nungta, Topa mite sisan tawh leisa, mate, Jesu angah a suaktate, Jesu angah mi manpha ahite i manphatna kiam tuan lo ding a, tua khuavak sungah a nungtate khuamial in hong zo ngei lo ding hi cih pen tuni in ah a thakin tha kong pia nuam hi. Amen. Leitungah thu tuamtuam, buaina a tuamtuam hong piang mah inteh, hong om mah inteh, Topa Jesu mahmah in zong hong vaikhak hi. Ama hun hong nai ding tak ciang thute hong vaikhak a, ahi zongin a ni a nai hun lian ding tihcian hong gen lo hi. Ahi zongin a khuahun a pianzia ding hong gen hi, ute naute. Leitungah buaina, haksatna, mate, natna, satna, lungkhamna tampi, i upmawh bangin pai lo in ah, i upmawh loh sansan ah a pai thu tuamtuamte ah na lungkia, na lungkham hiam? Tuate munah lungkham kei in, lungkia kei in cin tha hong pia nuam ing. Topa a muang mite, Topa mite khuavak le i Pasian pen i khuavak, i honpa hi cihna sungah nang pen khuamial vangliatna in hong zo ngei lo ding hi cih pen tha hong pia nuam ka hi ve. Amen. Amen. Pasian a langpan, ahih kei leh Pasian thumang lo cih khawng, ahih kei leh leitungah natna, satna, lungkhamna, buaina, giautauna, lungkim nading mahmah a om nawn lo thubuai tampi hong omnate sungah Topa eite khuavak, eite hong honkhiapa hi mawk ahih manin, tua khuamial vangliatnate in hong zo lo ding cih pen nakpi takin i kitel, i kiphawk mahmah ding tha kong pia nuam hi. Tua ahih manin ah hih late sungah Topa pen ka khuavak le kei hong honpa, tua ahih tak ciangah bang ci a man, kua kihta ding ken ci mawk ahi ve. Amen. Praise the Lord. Topa kei a dingin mun muanhuai ahi hi ci lai e maw. Topa kei a dingin mun muanhuai. Nakpi takin tha ngah hi ing ei, hih pen. Late nambat 125, tang 1na sungah bang hong gen hiam cih leh, Topa a muang mite ling het loin a om tawntung Zion mual tawh kibang hi. Hong sim lai ning. Topa a muang mite pen ling het loin a om tawntung Zion mual tawh kibang hi. Topa a muang mite ling het lo. Kua kumpi, kua kumpi kah in, ahih kei leh leitung ah bang thu, bang thu hong piang mah hen, patau lo, ling lo, mate. Sumkhek hoih kei ve aw, ling lo. Amen. Praise the Lord. Israel vai hoih kei ve aw, ling lo, bang hang, ama muan pen Topa hi mawk ahi ve. Mate a lian 7 a neu 24 pan 27 sung en lehang, bulpi nam nih thu hong gen in ah, tuate sungah bang tawh hong genteh hiam cih leh, suang tungah inn lampa le sehnel tungah inn lampa thu Topa Jesu in gentehna hong gen ahi ve. Keima thugente ngai in ah, ka thu cih bang, ka gen bangin a gamta mite pen suang tungah inn a kilam a bang hi. Tua suang tungah inn kilam pen guah hong zu in, tui hong khang in, huihpi hong nawk in, a nawk bang zahtan a nawk hangin ah, mate, tuate nawk kha phial mah leh zong patau lo, ling lo, bangmah ci zo lo hi. Bang hang hiam cih leh, tua inn kilamna pen suang tungah kilam ahih hang hi, ci-a hong gen ahi ve. A nuai-ah sim lai lehang bang hong gen lai hiam cih leh, keima thugen bang zui lo, a um lo, tua bangah a nungta lo mite, ka thugen bang a ngai lo mite pen ahih leh, sehnel tungah inn lam bang hi a, guah hong zu in, tui hong khang in, huihpi hong nun takteh tua inn puk lel ding hi, puk ziau lel ding hi, ci-a Topa Jesu in gentehna hong gen ahi ve. Tua leh ama gen in bang hiam, keimah in lampi ka hi hi. Kei hong suang loin Pa kiangah kuamah tung lo ding hi, ci hi a. Late sung mahmah, Late nambat 1 tang 3na bang gen hiam cih leh, amah pen luitui luang gei-ah kisuan, a gah hunin gah a, a teh a vul ngei lo singkung tawh kibang hi. Ama hihna khempeuh ah ama pai mahmah hi. Hih tengah bang mu thei hiam cih, amah pen luitui luang gei-ah a kisuan ci ngiat hi. Jesu hangin ah eite koi-ah hong kisuan hiam? Mate, lui gei-ah a kisuan, tui a ngah den, nuntakna tui a ngahte hi a. Topa Jesu mahmah in hong gen ahi, suangpi tungah a kilam inn bang hi leh, suang tungah a kilam inn a bangte hi ve. A bangte ciang hi kei guai. Suang tungah a kilam inn hi mawk hi ve. Tua ciang suang tungah i na kilam nang le kei i nuntakna, i kha nuntakna ah thuging tampi hong pai mah hen, guah hong zu in, tui hong khangin, huihpi hong nungin hong nawk mah hen, tuate in bangmah hong cih zo lo ding. Bang hang ei up ei muan pen leitung uliante thuneite hi zenzen lo a, sum le paite hi zenzen lo a, eite i muan i up pen Jesu Khrist hi mawk hi. Halleluiah. Tua Jesu ahih manin leitungah thu tuamtuam om mah hen, Topa i muanna hangin ah tua thu tuamtuamte in i upna hong kiamsak dek lo ding hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Thuging khempeuh na zak simin lunghimawh in, thupiang khempeuh na muh simin patau in, lungkia in, lamet bei in na om le bel na upna nakpitakin kisithuai mahmah hi cih pen hong phawksak nuam ing. Topa Kha Siangtho in hong hopih ta hen. Amen. Amen. Ling het loin a om tawntung Zion mual tawh kibang. Suang tungah a kilam in i nuntakna ahih ding nakpitak thupi hi. Nungsung in ah ka ngaihkhak Billy Graham in ah a khan lai-a a thugenna, cialpi a bawlna panin a thugenna nakpitakin tha ngah ka hi ve. Hong kipost kik in ah ka ngaih a le tha ngah lua ka hih cianga ka zi bang khakin na ngai dih ve, tha ngah peuhmah ing ci e maw. Kei upna a kingakna, ka upna pen Washington tungah kinga kei, ka gam tungah zong kinga kei, ka sum tungah zong kinga kei. Ka upna pen Jesu tung bekah kinga, Jesu tung bekah ka upna om ci mawk ahi ve. Amen. Praise the Lord. Thu um mite tua i hih ding nakpitak thupi hi e. Maw, i upna Jesu tungah a kingak a, i up pen Jesu mah, i muan pen Jesu mah ahih leh, tua Jesu in hong lungkiasak ngei lo ding a, lamet hong beisak ngei lo ding a, na mai lamah geelna na neihte hong zawhpih ding, a hoih lohna pan a hoih ah hong tunpih zo ding tua Jesu Khrist bek om hi. A tawntungin kumpi gam a kip pen amah a bek hi mawk ahi ve. President kiteel, Kawlgam ah kum 5 hong makaih ding, hong uk ding i gam sungah kiteel. USA gam ah kum 4 a makaih ding kiteel kumpi mate. Election tawh buai mahmah mate. Kiteel ziahziah. Khat in hong ngah lungdam lua, khat in hong sem zo zong hoih lua. Ahi hang a tettan bei le kiteel zel, mekhe zel. I up Jesu pen ahih leh, i muan Topa ahih leh, ama kumpi gam a kiling ngei lo kumpi gam, kuamah tu theih loh, kuamah i luah zawh loh kumpi dinmun hi mawk ahi ve. Amen. Praise the Lord. Tua ahih manin na upna pen maw, na gam tungah a kinga kha maw, mi tungah a kinga kha maw. Na lametna pen UN te tung khawngah, na lametna pen na boss te tung khawngah, na lametna pen ulian thuneite tung khawngah, na lametna pen na zi na pasal tung khawngah, mite tung khawngah na upna, na lametna a kinga kha hiam? Na muanna, na lungmuannate koi ah kinga hiam? Nakpitakin ah i kingaihsut phat ding kong deihsak hi. I Lai Siangtho simna in ah ling het lo a a om tawntung Zion mual tawh kibang ding a ci pen Topa a muangte hi e. Amen. Tua Topa a muangte ahih leh bel huih bang pai hen, guah bang zui in ah, tui bang zahtan khang mah hen, lauhuai in ah kek kei mah hen. Patau lo, ling lo, bang hang? Amah i muan pen Topa hi ve. Praise the Lord. Praise the Lord. Tua ahih manin thu um mite nakpitakin i kingaihsut ding thupi ka sa hi. Topa mah muang ni, Topa kammal mah sim ni, Topa kammal mah tungah kinga ding hi a. Tomvei sung i nopsakna lel ding ciang ngaihsun a, a ciakciak, a paupau i hih loh ding nakpitak thupi hi. Kitelna nak minthan lo mahmah man gentehna in gen lehang, tua nong ngah leh tua ci ding, tua nong ngah leh tua ci ding, tua nong ngah leh tua ci ding mate. Thu tam mahmah. A diakin ka mipihte, Khrist sungah u le naute in i Topa i muanna, i Topa i lametna, i Topa i muanna sang mi i muanna tamzaw le lianzaw le kilawm mai ka sa hi. I dinmun nakpi takin ngaihsut huai hi. Bangbang i ci zongin ah, bangbang i gen zongin ah, a tawpna Topa deihsak makai ding, kumpi ding hong ding lo dia ci. Israel mite, i Lai Siangtho, Pasian hong piak kammal, ama kammal sim zel lehang nakpi takin kong deihsak hi. Israel mite Topa thu mang loin, Topa cih bangin gamta loin, lampialin a om uh takteh, milim khawng hong bia-in Topa taisanin amau nopsakna, Pasian in thupha pia-in a gam uh, a minam uh thupha pia-in, khangin pungin thupha sang le uh, Topa cih bang, Topa deihna bang a cih uh sangin amau deihna bang zui a, tua hun takteh Topa in kuate khangsak hiam? Babylon te khawng khangsak, Kades te khawng khangsak, Ammon mite khawng, Philistia mite khawng khangsak in sal a paisak. Tua ahih manin i thu upna sungah nakpi takin i kisit ding. Topa in a koih khempeuh thupha san nading bekbekin zong hong koih khin hi lo a, i kiphawk theih ding, i thu upna i kingaihsut theih ding, i kisik theih dinga zong Topa in i um hithiatnate pana i kisik theih ding hong deihna zong nei ding hi. Amen. Praise the Lord. Lai Siangtho i sim takteh i deihna teng bek sim lo a, Topa hong thuhilh, Topa hong hopih, Topa hong gen kammalte, i duh i duh loh kisai lote zong i nek theih ding nakpi takin thupi hi. Phawk thei ni. Habakuk kamsangpa hong khan laitakin ah Babylon kumpipa hong thahat mahmah tawh kituak ahi ve. Israel mite Pasian thu mang lo, Pasian cih bangin gamta lo, Topa deihna pan a pial uh takteh kumpi dang khat, a gam sung pan kumpi gilo khat uh hong khangin hong lianin, salin kimanin kikai-in cih bangin thuak ngetnget uh hi. Kanaan gam a tun khit uh ciang hi. I nuntakna, Khristian nuntakna tua bang i hih khak ding thu umte nakpi takin kingaihsun ni. Tomvei sung i nopsak nading ciang bek tawh thu gengen loin, tomvei sung i hamphat ziau, i lungdam ziau nading ciang bek tungah a kinga lo a, tua thute bek tawh buai lo a, i Topa thu tawh buai a, i Topa deihna a kan dingin Topa in thupha hong pia hen. Amen. Ama gam le a dikna zong masa in ci hi ven. En ei deihna, ei utna zong masa lehang kilawm hi, thu um mite in. Ama gam le ama dikna zong masa in, tua hileh na kisapna dangte zong hong pia thuah lai ding hi ci ahi ve. A ban a ban a paisak e. En a masa ding pen masak loin, a nunung ding pen khawng masak zanzan lehang kilawm hi. Nakpi takin i Christian life, i Christian nuntakna i kisittel ding, i kiphawk theih ding nakpi takin thupi hi. Malaysia lockdown hong bei in tun hong kipan kik zelin cih bangin ah hong hi toto a, tua bang khauh nihna bang hi in ah, a pan masak lai-in kikhawm nuam in ah, Pasian thu lunggulh in om ngeingai hi a. Tua hun sungah Topa in vision khat hong pia in, om mawkmawk loin na i sep ciak ding, online khawng pan i sep ding cih khawng tuamtuam hong pia hi. Pasian in thupha hong pia in ah, nasep ding hong guan veve in an duhtui gawl in puksin hong koih lo a, inn sapte, i an man ding, i tui man dingte Topa in hong sikin, i meisum man dingte Topa in hong sikin hong pia in nasep hong pia hi. Inn panin sep theih ziauziau ding zong hong pia, online pan mi tawh kiho theih ziau ding zong hong pia hi. Hong suksia semsem in i dinmun pen Nipi ni nangawnin tawlnga lo a, Nipi ni nangawnin Pasian thute ngai man nawn lo, thu zong ngen man nawn loin i nasep bek tawh buai gawp lehang kilawm ka sa semsem hi. Pasian in thupha hong piak takteh a Topa tawh buai nawn lo, a thupha teng tawh buai mang le hang kilawm zaw hi. Thu um mite aw, kong it Khrist sungah sanggam u le naute aw, i nuntakna kiphawk mahmah ding hi a. Ngaihsun phapha ni, ki-en phapha ni, kei koi dinmun ka hi hiam? Amen. Amen. Topa Kha Siangtho in a thakin hong lawng ta hen. Khauh lua i sak leh zong tua a khauh pen mah a tui na hawp photphot in. Israel mite bangin Topa in thupha hong piak takteh tua teng tawh buai-in, lammangin, vakvai-in Topa thu khawng a ngai man nawn lo i hih khak ding nakpitakin i dinmun pen dahhuai mahmah hi. Tua ahih manin ah i kiphawk theih ding ci-in ah, tha kong pia nuam hi. Hih Habakuk kamsangpa hong khan in ah gimna nakpitakin thuak uh a, bawlsiatna nakpitakin thuak uh hi. BC 700, BC 700 beikuan lam hi-in ah ama hun in a tawpna bang bel hong gen veve hiam cih leh aman Habakuk a lian 3 a neu 17 pan 19-na ah, theigahte a hut khin a, lengguite a gah kei zongin, olive kungte gah lo a, lo ah an a piang kei zongin, tuu khempeuh a si khin a, ganbuk khempeuh a hawm khin zongin, Topa Pasian pen hong honkhia pa ahih manin lungdamin ka kipak lai veve ding hi. Topa Pasian keima thahatna ahi hi. Sakhi khe bangin ka khe hong zaptelsak a, munsanna ah lungmuang takin kei hong paisak hi. Amen. Theigahte hut khinin, lengguite a gah kei zongin, olive kungte gah lo a, lo ah an a piang kei zongin, tuu khempeuh si khinin, ganbuk khempeuh a hawm khin zongin ah, Topa Pasian pen hong honkhia pa ahih man lungdamin ka kipak veve ding hi ci-in ah, a lian 1, 2, 3 hi-in ah hong gelhkhiat. Tua teng tawh khupna hong nei mawk ahi ve. Tua ahih manin ute naute, Topa pen ka honkhia pa hi. Topa pen keima hong honkhia pa, keima i kipak, keima i lum, keima kidalna, keima i muan pen, keima in ka muan ka lungmuanna pen Topa mah hi i ci ngam takpi hiam? I ci takpi hiam? I upna sungah, i dinmun ah nakpi takin ah, i kingaihsut a i kipuah theih ding cih tha hong pia nuam ing. Tua ahih manin ah aman Topa pen ka honkhia pa, Topa pen keima lungdamna, mate, Topa pen kei hong honkhia pa ahih man kei pen lungdamin kipak veve ning ci-in gen ahi ve. Tuu khempeuh si khin mah hen, ganbuk khempeuh hawm khin mah hen, theigahte hut in, lengguite a gah kei zongin Topa tung ka lungdam veve ding ci-in pulak mawk hi. Tua ahih manin ute naute, i gamah, i mi makaite tungah, i neih le lamte tungah, i pil i siamnate tawh i upna, i lametna kinga kha hiam? Tuate panin Topa mah a muang tinten ding nakpi takin tha kong pia nuam hi. Amen. Bang hang hiam cih leh hong zawhpih ding, a tawntunga vangam donga hong tunpih ding pen Jesu Khrist bek hi. Tua ahih ciangin Billy Graham in a gen pen nakpi tak tha ngah ka hi ve. Kei ka upna ka gam ah kinga lo hi ci ngiat ahi. Ka upna makaite tung zong kinga kei. Ka upna ka sumte tungah zong kinga kei. Ka neih le lamte tung zong kinga kei. Ka upna pen Jesu Khrist tung bek a kinga ci. Praise the Lord. Amen. Tua dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Ni khat limsuai kidemna om in ah, limsuai siamte a suai theih bang uh a hanciam uh in suai ngeingai. Pawlkhatte in ah sing a nim dimdiam ding mate, a nim dildial ding, lopa a hing silsial ding, guntui khawng, tuinak pana luangin guntui sung khawngah te dialdial ngasa khawng vak keukeu ding cih bangah a hoih theithei dinga a kimuh lian le min khansa nopna a ngah theithei ding. Aw, daihna om e, a laisai nop tuak e, a cihcih thei ding uh a pawlkhat in ah suai ngeingai hi. Tua le khat in ah bang suai hiam cih leh kek ke zihziah khawng, guahzu kek kia huihpi bang deih taka nung, a nung dana deih taka suai hi in ah, singtum khawng, sing khawng a bul pana kileu ding bang cih dana lauhuai sak mahmah lim hong suai in. A gei-ah suangtum khat hong suai inah vasa khat suai, a ihmu khat. A daite na zong mat pia gengen, a limteng uh etsak ke. Hih lim pen na deihna bang dan hiam, koici dan hiam ci kidong ke. Ki-en en, hoih kisa lua, hoih kisa lua, hoih kisa tek, hoih lua in a lim suai. Ka laisai nak siam ci, ka laisai hi hang inah, nopna ngai ci a kipan ahi zonga tampi, mi tampi inah a hoihna gen, a daite mahmah in a zong mate. Mat piate mahmah in a zong gen ke, phat ke. Ama hun hong tun takteh mi tampi in lamdang sa. Nang a bangci dan, guahzu kek kia, huihpi nung bang ke. Singkung khawng a bulbul pana a kilongkhia ding, a bakbaka a leng ding bang ke, nak lauhuai lua. A cih a leh limsuai pan bang hong gen hiam cih leh, no a lauhuaina teng bek en kha hi uh teh. En un, ci-in ah a suangtum panga kuaman a phawk mel loh, a lauhuaina teng bek mu a, a awlmawh khak loh suangtum panga a suaih, a ihmusa in a suaih ahi, a ihmusa in a om vasa khat lak ahi ve. Bangzahta in huih nungin, guahzu in, kekkian lauhuaina om mah leh, hih vasa lungmuang takin a ihmu hithiat pen hih suangtum i manphatna hang hi. En un, lungmuanhuaisa hi lo na hi uh hiam? Ci-a a limsuai deihna hong gen ahi ve. Amen. Tua mah bangin a maw, leitungah thusia, leitung pen siatlam a manawh semsem hi a, thusia, lasia, thu tuamtuam, natna tuamtuam, mate, i zak ngei loh, i muh ngei loh thu tuamtuam a lamdang tampi hong piang semsem lai ding hi. Tua sungah kuate lungmuang takin om thei ding a, kuate lungnuam takin om hithiat thei ding hiam cih leh, Topa a muang mite bek, Topa a beel mite bek, Topa tungah a kinga mite bek lungmuang taka om hithiat thei ding hi mawk ahi ve. Amen. Nang zong thu tuamtuam, la tuamtuam a ging a kigen hong piang om mah hen. Ahi zongin ah tua vasa in ah a suangtumpi pangah nuam taka, lungmuang taka a ihmut hithiat mah bangin, Jesu suangpi beel in Topa mah muang hithiat a, a om hithiat thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Tunin tua hi kong gen nop, ute naute. Tha hong pia nuam ing. Tua manin ah Habakuk kamsangpa in ah hong gen in, aw, thu tuamtuam la tuamtuam piang mah hen. An nek ding zong om nawn kei mah hen. Theigahte hut khin mah hen. Lengguite ngah nawn kei mah hen. Ganbuk khempeuh hawm khin mah hen. Tua bang hong pianphial a leh zong ken Topa tungah ka lungdam veve. Amah pen ka hotkhiatna hi. Kei hong honkhiapa hi. Amah tungah lungdam kipak, lungdam in ka kipak veve ding hi, ci-in ah gen mawk hi. Tua lungdam kipak veve zawhna pen kua sungah om hiam? Topa sung bekah om hi. Tua manin Topa a muang mite i cihte pen lungmuang hithiat thei hi. Amen. Ama muan pen leitung makai uliante, mite, ngun le kham, sum le paite tung hi lo ahih manin lungmuang takin bang thu bang thu om leh om hithiat thei a, a kiling het lo Zion mual, a kiling ngei lo Zion mual tawh kibang ding hi. Tua dingin Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Isaiah a lian 40 a neu 30 pan 31na ah, khangnote nangawn gimin tawl ding a, khanglai mite a tha uh bei ding hi. Ahi hangin Topa a muang mite a tha uh dimkik ding a, muvanlai bangin kha tawh lengto in, amaute tai napi-in tawl lo ding uh a, amaute lam pai napi un gim lo ding uh hi. Late nambat 27 tang 10 le tang 4na ah, Topa muang in, thakhauh inla na lungsim hangsak in, Topa muang in. I simkhiat Topa kammal in nang le na innkuan na maban a dingin a thakin na nuntakna ah hong hopihna kammal hi-in thahatna hong guan ta hen. Khangnote nangawn gimin tawl ding hi. Khanglai mite a tha uh bei thei ding hi. Ahi hangin ah Topa muang mite a tha uh dimkik ding ci. Muvanlai bangin kha tawh lengto in amaute tai mah ding uh hi. Bangci a tai napi un ah tawl lo ding. Amaute lam pai lo ding ci, lam pai napi un ah, ahi zongin bangci a ta gim lo ding uh hi. Bang hang? Topa muang hi ven. Nisim na nuntakna ah, i lampai, i khualzinna ah, nuntakna khualzin i hihna sungah na gim lua kha hiam? Nang le nang kimuang lua khawng na hi kha ding hi. Na tawl lua kha hiam? Nang le nang theihna khawng suang lua khawng hi kha ding hi teh. Tua ahih manin Topa mah ci tinten ding hi hang. Koi gam koi gamah omin, sum bangzah nei-in i hau phial zongin Topa mah muang tinten ni. I kam bekin Topa thupha bek a cite hi loin, i kam bekin Topa a muangte hi loin, i lungsim takpi tawh muang a, i lungsim takpi tawh amah mah um tiuteu a, lamenin i om ding tha kong pia nuam hi. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Topa a muang mite, suang tunga inn kilam banga huihpi guahpi hong kithuahin bangzah tan lauhuai mah leh buk lo, hoi lo, ling lo ding hi. Tua ahih manin ute naute, sehnel tung inn lam bang i hih loh ding nakpitan kong deihsak hi. Topa a muang mite ahih leh ling ngei lo hi. Thu bangbang piang mah hen, pilvang takin gamtan om a, tua a muan Topa sungah lungnuam takin om thei hi. Tua ahih manin tu laitakin thusia lasia, i zak nop loh thu tuamtuam za hi hang. Pawlkhat thu tuamtuam, pawlkhat i upmawh bang loin a lehpai gawp maw le, a bangci maw le i ci kei hi. Mate, ahi a le, hong lah naisante hong kimawl kei. Amah zo ding ci Kawlgam, ei a thapia teng bangin ah, a Kawlgam mi teng bangin a thapia, hi kei, zo ding hi ci kei. Hong lel. America zong kiteelna khawng ei a tuamtuam a ci kei. I lungsim sungah i buai tam lua e. Mate. A yang a i up bang lo hong lehpai gawp kei le kibang maw le khawng ci kei i ve. Ahi a le, lehpai gawp, ei up bang lo hi gawp kei. A koici bang peuhmah hiam aw? I cih tawh thu tuamtuam nakpi takin leitungah i up a bang lo thu tuamtuam, i lamet a bang lo thu tuamtuam, la tuamtuam hong piangin om hi. Tuate hong piangpiang lai ding ahi sangin a lauhuai zaw, a dipkuathuai zaw hong piang lai ding hi. Topa i kammal, Jesu hong vaikhak thute tangtung ta hi ei, tangtung toto ta hi ei ci-in khua phawkin nungta a, i Topa tung mah lametna koih ding hi hang. I Topa mah muangin ah, i Topa hong cih, i Topa hong gen mah bangin ling het loin i om theih nadingin, aw Topa nangmah bek hi ci ka lametna, Topa nangmah bek hi ci ka muanna, mite hi kei, gam le lei, sum le paite tung hi kei, nasepna pi le pu makaite tung hi kei, nangmah hi kong muan uh ci-in khamuang lungmuang takin a om thei dingin mimal khat kim a neu pen pan a lian pen dong Topan tha hong guanin hong hopihin, ama ompihna a thakin hong kilangsakin, ama hong hehpihna a thuk zaw in hong musakin, Topa ompihna a ngah ngiat dingin mimal khat kim Topan thupha hong pia ta hen. Topa i muanna sungah amah mah muang tintenin, i vai thu tuamtuamte muang lo a, tuate tung kinga lo zaw a, Topa muang lehang i vai a tuamtuam, i maban ding a sia gelgel lo Pasian, a sia hong vaihawmsak ngei lo Pasian in ah a hoih pen hong gualzawhpih ding hi. Ci-in ah nakpi takin ah, tuni-in ah hih teng tawh tha hong pia nuam ing. Mimal khat kim Topan thupha hong pia ta hen. I omna mun ciat panin Topa tawh lungdamna ko-in, amah mah i mitmuhna a lamdang tampi piangin, i zak thu tuamtuam a lamdang thu i za phial zongin, Topa mah muang tintenin, i innkuanin, i nuntakna ah, i nasepna ah, i maban ah, i gam sungah Topa mah i muan tinten nadingin, ei mahmah a thakin ki-apin ah Topa maipha zaw-in thungetna nei khawm ni. Topa Pasian, ka nuam uh hi. Nangman thupha nong pia a, kha khat khit kha khat, ni khat khit ni khat, setkan khat khit khat ah Topa hun simin ah nong tonpih a, nong ompih a, damna hong pia-in, hong angvanin, thupha nong piaknate ka mu uh a, nangma tungah lungdamna kong ko uh hi. Tuni-in thu tuamtuam, la tuamtuam ka zak uh, ka muh tampi om mah leh, nangmah mah Topa Pasian hong um tintenin, nangmah mah hong belin, nangmah kong muan tinten zawh nading un ah, a thakin a neu pen pan a lian pen dong mimal kim hong lawng inla tha hong guan ngiat ta in. Mite tung khawngah kinga loin, sum le pai, neih le lam, nasepna, aw Topa Pasian, gam le thu tuamtuamte tungah ka upnate uh, ka lungmuannate uh kinga lo a, nangma tungah ka lametna uh koihin, nangmah hong muang tinten dingin mimal khat kim a thakin hong lawngin Kha Siangtho in tha hong guan ngiat ta in. Ka lamet uh nangmah hi-in, ka muan uh zong nangmah hi-in, Topa Pasian ka kumpipa uh na hih mah bangin ka Topa uh nangmah na hi a, Topa Pasian nangman kote damna, kote hauhna, kote gualzawhna, kote kilemna, kote nopna na hihnate a thakin hong telsak semsem lai ta in. Topa, huih hong nungin, guah hong zu-in, huihpite in ah bangzahtan hong nawk mah leh suang tungah inn kilam, Jesu tawh a kilam, Jesu i a lamte hi ngiatin, Jesu hangin ah Topa Pasian, kote in ah khuamial vangliatna bangzah hong pai mah leh tua khuavak sungah a nungtate hi-in, tua khuavak khuamial in a zawh lohna telin a nungta siam dingin a thakin hong lawngin tha hong guanin, nangmah in thupha hong pia lai ta in. A lungbuai mite, a sinkham mite, a lungneu mite, lamet bei mite tungah na khut hong zan inla, nangma ompihna, na lawnna a thakin ah Topa Pasian khauhtakin ah na luahnate hong ngahsak ngiat ta in. Hun nung zawhpinate tawh lungdam ko ung. Ka gen theih sun uh Topa na kammalte, nangmah mah muan ding ka kigennate sung uah nangmah hong belin nangmah muang tinten zo dingin mimal khat kim thupha hong pia in ci-in, ka Gumpa Jesu khat mun suan a tuah lungdamna ko-in thu kong ngen uh, nong ta kong biak ka Pasian aw. Amen, amen. Lungdam hang ei, Topa in mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Nuam mahmah hang.